Kissú kissú maiyafuaindor dilor mazé ze tomonná Romodonor mubarokor ruza rakíbolla dilor mazé arzu loiyóre, mehénnot loiyóre, muhábbot loiyóre góror mazé entezar gorér Romodonul mubarokor. Ai Allah, eto dami mac Romodonul mubarokor moto eto kimoti mac, yián ei bosór zodi guzori zargói de óile, agami bosór ruza rakít fari né náki no fari, yián tokdiror faisala. Ai Allah, ek bosór, goto bosór Romodonul mubarokor céc ruza rakonor fore, Idor din morotfuain zette Idor nomaz foribólla giyé, añára maiyafuaindolla honó Idor nomaz nái. Ai Allah, añárar cámi ókkole Idor moidanor modde istri ókkolólla, bibi ókkolólla hát utáiyore nizor guná maf saiyé, nizor bibi ókkolor guná maf saiyé. Ai Allah, Idor din ratiya ebadot goríle bicí duk fozilot asé buli hoór. Somosto ullais, nas gan, kúci beggún bad diyóre ratiya onor dorbaror mazé dua goillám. Ai Allah, 30 ruza to céc gorílam. Agami bosór kualor mazé zodi leká táke de óile 30 ruza rakíbar cúzuk óibo. Ar noóile ar ruza hoiyóre ar nosibot no óit fare. One zodi añáre Romodonul mubarokor age age duniyaittún entekal goron de óile, subhanallah. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, en fordanocin maa boináin ókkol, nekkar nekkar maiyafuain ókkol asé, ze maiyafuar dilor mazé tomonna muhábbot kolbor bútore asé. Ai Allah, Romodonor zodi añár tokdiror modde zodi ruza rakíbar zodi toufik táke de óile, ai Allah, añáttun macik ódde de óileyo, macikolla ocút hái óileyo, añí onor diya foros ruzar honódin bad no diyum, subhanallah. Endilla nekkar forhézgar maiyafuain ó zominor mazé asé. Kintu mere muhtaram dustó buzurgó, sói ruza hók, ar Caban macor mazé nofol ruza hók, ar endilla Muharromor ruza hók, zedún fatiyar ruza hók, zoto dhoilla ruza ókkol onorar nam di raikké, zedún nofol ruza añí edde one rakí, añárar maa boináin ókkole raké, añára morotfuaindottín aró maiyafuain góror mazé zun asé, iíne añárattún aró ruzar muhábbot bicí dahá. Ó duniyar musolman ókkol, morotfuaindottín aró maiyafuain hoyek dhahattún komzur, hoyek dhahattún durbol, cóktir etobare yó durbol. Maiyafuaindóre hoyek dhahattún Allah taala komzuriyot zahér gorí diyé. Tarfore yó morotfuain zun asé, eto takotwar ónor fore yó, cókticali ónor fore yó, Allah diya foros ruza zun asé, iínottún foijjonto mahárom táke né náki no táke? Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ókkol, onor cámi zodi duniyar zominor mazé ziyada táke de óile, balek fuain zodi duniyar zominor mazé ziyada táke de óile, onor baba zodi duniyar zominor mazé ziyada táke de óile, sóhi salamot wala táke de óile, ruzattún one onor dawotor maddom diyóre zodi Romodonul mubarokor ze 30 ruza asé, 30 ruza rakáibar zodi rogbot dhalai faijjó de óile, onor cámi onor hotá onuzayi zodi 30 ruza kamel raikké de óile, onor bái zodi onor hotá onuzayi, nosihat onuzayi zodi 30 ruza kamel raikké de óile, onor baba zodi onor maiyafuar, one maiyafuar hotá onuzayi 30 ruza zodi kamel rakíbolla dilor mazé tomonna foida goijjé de óile, onor cámi ruza rakí, onor bái ruza rakí, onor baba ruza rakíyore ze suwabor malik bonibo, Allah taala onore yó e suwabor malik banaibo, alhamdulillah. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, cúdu ruza ze rakíbo íba suwabor malik bonibo, cúdu yián no. Honó manúic zodi ruza raikké de manúicoré zodi ek galas zodi corbot diye, ek galas thánda faní diye, ek galas zodi faní diyóre manúic íbare ruza rakíbar, iftar goríbar bebosta gorí de óile, iftaror cómoi zodi uggúa zodi kézur diyóre zodi manúic íbare iftar goráibar zodi bebosta gorí faijjé de óile, one 100 taka, 200 taka hóros gorí zodi iftar gorónor zodi bebosta gorí di faijjé de óile, ó duniyar musolman, onor Romodonor ruzar suab óne faiba. Zibare iftar goráiyo, íba ruza rakí zedún suab faibo, Allah taala ónor amolnamar mazé edún suabor mustahik gorí dibo, alhamdulillah. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, Romadonun mubarakun, Allah pak Rabbul Alamin ayat dónor samne en ekkán mac aníyore sáya banai der, qad azallakum shahrun mubarakun. Allar nobi formadde, en ekkán mac aiyóre foóñser goi, en ekkán mac ziyán onorar matár ottún rohomotor sáya boniyóre foóñsibo. Ken rohomot hoittáro no duniyar musolman? Allar nobir hadis onuzai 24 gonta ayat dónor hánor mazé awaz funer. Ó duniyar musolman, gaire Romadonul mubarakor modde zodi ayat dóne ekbar subhanallah foridde óile, Allar Kuranor ayat onuzai Allah taala ayat dónor amolnamar modde ek óite loiyóre 10cán neki lekibo, alhamdulillah. Ar Romadonul mubarakor modde zodi ek zodi nofol ebadot óne goron dóile, Allah taala ekor bodolar modde Allah taala 70 gon foijjonto suab dibo, alhamdulillah. Wallahu yudaifu liman yasha. Ó duniyar musolman, Romadonul mubarakor hadiya zehetu Allah taalar kudurotor hátor maddome pitibir manúcor kudurotor háte zodi pitibir manúc ziba ruza raikké íbar hátor mazé uthai dedde óile, malik ziba asé, íba zodi razi robbot óiyore kúcir sáñte dedde óile, Allah taala ónore honodin ónor mon sá onuzai no dibo, ónor monor baire guman sára Allah taala suabor malik banaibo, alhamdulillah. Ken mubarak mac hoit faro na, mere muhtaram dustó buzurgó, zendilla gorib manúc óibo, ónor danda hé age, háito loito hoctó óito, solafira goitto hoctó óito. Ó duniyar musolman, óne duniyar zominor modde naformani goronor modde zodi 1 gonta, 2 gonta noi, sára rat zodi óne naformanit haçai do, sára dino zodi naformanir mazé haçai do, óne ruza rakíleyo, no rakíleyo, mosjidot aiyóre jamator sáñte nomaz foilleyo, no foilleyo, óne tobligor ham goilleyo, no goilleyo, fañs wokto mosjidor mazé házira dileyo, no dileyo, ruza raikké de, ruzadar ókkolor borkote Allah taala óne naforman bondare foijjonto rizikor bebosta gore na naki no gore? Ó duniyar musolman, qad azallakum shahrun mubarakun, en ekkán mac mubarak mac onorar samne sáya boniyóre foóñser. Ó duniyar musolman ól, ayat dóne oinno oinno macor mazé, 11 macor mazé maramari, dóradóri, folanar góror mazé en musibotor halot funa zar, folana bolokor mazé en maramari musibotor halot funa zar, folana dec ziyán asé yíanor mazé kahat salir halot funa zar. Kintu Romadonul mubarak ziyán asé yíanor borkote Allah taala ónor facor dec, dandahor dec, fisonor dec, mumor dec, ónor dandahor bolokor manúc, bandahor bolokor manúc, fosimor manúc, fisonor manúc, ziín age hoctó goittó, mamala mukaddamar mazé lagi tákido, Allah taala iín beggúnor uore cánti nazel gorí diyo, alhamdulillah. Hár ekkán musibot, hár ekkán ferecani Allah taala bondattún dur goríyore Romadonul mubarakor modde Allah íba kafer diyan no sa, íba munafek diyan no sa, íba mucrik diyan no sa, hár uggwá bondare Allaye Romadonul mubarakor borkotottú Allah honíkkare mahrum no gore, alhamdulillah. Ar no hoi, ziba ruzai no raker, duanor mazé forda di diyore, manúcor samne maincé zane fán suñça hár, forda kúli sailé suñçar baic uçér, sigit galor bútore golai di raikké dahá zar. Buijjó né ze? Abul biri, akis biri galor bútore golai di dahá zar. Kap dóijje de kap, saá hádde dahá zar, nasta hádde dahá zar. Allah saidó bóli, ze háte kap dóijje, Allaye hát iyanore fattoror moto doro banai di no faittó? Allah saidó bóli, ze jinis galor bútore golaiye, galor bútore golaibar age Allah fanire hókum di, e saá, e gorom fani, e thánda fani, añí tore hókum didde, íba naforman bonda, ruza raká halotor mazé manúc ókkol beggín ruza raikké, ar íba ruza bad diyore, feçor bútore ze jinis cín golar, añí tore hókum di, tui golat baziyore manúc íbare mari félo. Allah hókum di faittó náki no faittó? Kintu Allah en no gore. Allah bondare somoi di, suzuk di. Allah hoto boro Rohman só. Romzanot fordar bútore suñça hát di beiyo, íbar mon moto suñça hái, na muk lal gorí, fet boro fán sigaretor batac hái, birir batac hái, fet boro fán hái, fordar bútottu baire óito gorot zar. Faille añí inna thíkka thíkka motó di sona uçar hoddá to boito aiyé abar. Buijjó né, dór no hoó, gorí kela borok tela borok saba ikká tikká di, thíkka thíkka motó di cúndor gorí iftari hoddát boito aiyé. Mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, ó duniyar musolman ól, ek ek ruza onor zindigittún soli zargói de, Romodonul Mubarakor fore Allah onor hayat céc gorí fare, one ar ruza céc onor fore morotfuain ókkole e Romodonor koza dibo de yián añáttu biccác no lager. Maiyafuain ókkole, maiyafuaindor bútore en ekkán Romodonor muhabbot kolbor bútore asé. Ó duniyar morotfuain ól, onor bibi, onor fut ziba duniyar zominor maze baccá, ziba duniyar zominor mati deikké, iba duniyar maze aibar age maa hoctó faiyé de ruza rakí no fare. Onor cúço maiyafua duniyar zominor maze abiccor maze maa ruza rakí no fare. E hoctor maiddome haizor obosta, nefasor obosta, gorboboti maa cómoi haçaiye Romodonor maze ruza rakí no fare. E maiyafua agami bosór aibar age age, agami bosór ruza aibar age age naga sára zene fare ne, ibar baikká ruza in hoctor maiddome rakí de né naki no de? Ere onor dumur dumur kila har, hoto foir kolora, ino funor hotá ódde. Otoco ruza rakí no fare de tuáñr baccalla, tuáñr maiyafualla, tuáñr morotfualla. Fuainzindor zotona goitté zai ruza rakí no fare. Maze maze, maze maze zodi hoi buli, "Añí ruza gín ekká rakí diya na, tui ekká ejazot do na," en hoile, hoó de, "Tuáñr foicá kolor." Añára beçaindor hoctó di ruza raké de yíanolla. Kintu mere muhtaram dustó buzurgó, e maiyafuaindor dilor maze, kolbor bútore baikká ruza zetukkún foijjonto rakí no fare, totukkún foijjonto dilor maze torof táke. Ai Allah, añí ruza no rakí de to añár baccá duniyar zominor maze cántir sáte duniyar zominot aibólla. Añí maye feçor bútore baccá rakíyore, añár feçor bútore baccá rakíyore añí ruza rakíbar cúzuk no fai. Duniyar zominor maze añáttun haizor mosola aiccé, nefasor mosola aiccé, ehótolla añí ruza rakíbar cúzuk no fai. Ai Allah, añí agami bosór ruza aibar age age zetukkún foijjonto ruza rakí di no fari, totukkún foijjonto añár kolob itminan no óibo. Ar añí edde one morotfua, ó duniyar musolman ól, Romodonor zodi ruza zodi hono manúic zodi sári diye de óile, ruza no rakí de óile, morotfuaindor bútore tomonna yián nai, dhor yián nai ze añí ruzar maze ruza rakí no fari, baikká ruza añí keéngorí rakí diyum, e dilor bútore torof hoó de yián morotfuaindor bútore nai, nauzubillah. Táile e etebare, tokuwar etebare, maiyafuaindottún aró morotfuain aró durbol. Ruza rakár etebare ze tokuwa maiyafuaindor bútore táke, añí edde onor bútore yián nai. Tóile ki buzíyore Romzanor ruzattú añára mahárum óir? Ki buzí fordar bútore sigaret háir, ki buzí fordar bútore suça tanir, nasta háir, sá duanor bútore? Are ruza hát de íba to ek dóronor gunágar banda. Ar forda thaki di, hala forda, sobuz forda thaki di, lotkai di, ére bútore duanor maze kaferolla bebosta goijjé fán, hindulla bebosta goijjé fán. Musolmanor fuainde ziín fordar bútore hábaibolla, háibolla, duanor maze bebosta raikké. Ítara hoto boro naforman banda dhíka lager duniyar zominot. Musolmanor fuaindore háibolla, are kafer eto behaiya no. Kafer eto behaiya no. Hindu behaiya no. Fordar bútore goli musolmanor ruzar cómoi prokaicco hon, yián tarár dórmot foijjonto mana asé. Musolmanor ruzar cómoi kafer ókkole duanor maze sá hon, duanor maze hána hon, iín kaferor dórmot foijjonto bóle leká asé de mana. Musolmanor dórmor cómoi sár duanot zai sá hon, fanor duanot zai fan hon, openli hótelor maze hána hon, yiánore tará foijjonto mokuru buli mone gore kafer ókkolor zehénor maze. Ibá kafer ónor fore ítattú bañdá óiye, háire musolmanor ruzar cómoi Ze ruzar borkot añára foijjonto hásil gorír, ze ruzar borkote añára kafer ól foijjonto rizikor bebosta ór, ze ruzar borkote, musolmanor ruzar ebadotor borkote añára kafer ól foijjonto cántit así, Romzanor mazé srinkhola bábe así. Añára ítara ruzar mazé, ítara Romzanor ebadotor cómoi beggúnor gal bondo, ar añára kafer óiyore hótelot góli keéngorí nasta háiyum, hána háiyum, faní háiyum, soda háiyum, en hoói bóle kafer óle foijjonto dilor mazé todop raké, yián honódin gorá no zaibo. Ar añára musolmanor fuain ói, musolmanor duanor malik ói, musolmanor duainna ói, forda lotkai diyére, ér bútore musolmanor fuaindolla háibolla, soda háibolla, fan háibolla bebosta gorí. Beggúne ek awaze hoói, nauzubillahi min zalik. Allah ye hedayet nosib gorouk, amin hoó. Mere muhtaram dustó buzurgó, tóile maiyafuaindóttu zodi Romodánul Mubarakor zodi ruza suri giyé de óile biyaramor harone, osubidar harone, Romodánor fore zetukkún foijjonto ruza ín rakí no de, totukkún foijjonto dilor mazé todop táke, "Ai Allah, agami bosór añí háyate tákile na ruza ín rakí faijjum. Añáre e baikká ruza ín ekka kamel bábe rakíbar ekka suzuk gorí do." Ar añí done Romodánul Mubarakor modde ruza no rakír de no rakír, gaire Romodán zeéñtte aibó, Romzan zeéñtte hótom ói zaibói, e Romodánor fore ruzar nam to durar hotá, nofol ruza to durar hotá, foroz ruza, baikká ruza táikke de, baikká ruza foijjonto rakíbolla añí done toiyar no. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, duniyar somosto ebadot, somosto suab zodi beggún ek fallattún de, Romodánul Mubarakor ruzar zodi eggúa ruzar suab zodi dusra fallattún de, Allar nobir hadis onuzai Romodánul Mubarakor ek ruzar suabor borabor honódin no óibo, subhanallah. Hadisor modde asé, hono maa de boin zodi zani funi zodi eggúa ruza zodi nosto gorí félai de óile, ek ruza zodi hotta gorí félai de óile, ek ruza zodi dóngco gorí félai de óile, mere muhtaram dustó buzurgó, iba zodi sara zibon zodi ruza sára zodi baki 11 mac beggún zodi dórat táke de óileyo, honódin Romodánor ek ruzar suab borabor suab no faibo, subhanallah. Sara zibon zodi ruza rakat táke, sara zibon, sara zibon, 11 mac zodi sara zibon naga sára zodi uggúa manúic iba zodi saimud dahar boni, hár din ruza rakí rakí zodi 11 mac zodi ruza raké de óile, tao ruzar ek dinor uggúa ruzar somotullo suab no faibo, hoó de. Allahu Akbar. E ruza keéngorí sári dir? E ruza ín keéngorí sári dir añára Romzanor mazé? Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, maiyafuaindór dilor mazé zeddúr tomanna asé, añí donor bútore eddúr foijjonto tomanna nai. Romodánor ruzar somporke dilor mazé muhabbot nai. Ó duniyar musolman ól, pitibir zominor modde en kissú Allah taala banda bondi ókkol foida goijjé, zibar dillán Romodánul Mubarakor mikká lotkai táke. Ai Allah, yián somporke onor nobi hoiyé de, "Qad azallakum shahrun mubarakun." En ekkán mac aiyér tuáñrar matárottún sáya bonibo, ziyán ze macor nam óilde, ze macor dusra nam óilde, e mac yiánor nam óilde rohmotor mac, e mac yiánor nam óilde magfirator mac, e mac yiánor nam óilde najator usila bononor mac, e mac yiánor dusra ekkán nam diyé de sobor goronor mac, e mac yiánor dusra ekkán nam diyé de borkot wala mac, subhanallah. Hár etebare, amolor etebare, házor etebare, one lebari gorí son, 200 tiya, 500 tiya zagar mazé 300 tiya hamaisón, Allaye 300 tiyar bútore 3000 or beci Allah taala borkot dibo, subhanallah. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, Allar nobir hadis onuzai, "Qad azallakum shahrun mubarakun", onorar samne ekkán, en ekkán sáya boniyóre mac aiyóre foóñsar goi, ze macor nam óilde mubarak mac. E mubarak mac somporke Allar nobi Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formar, Hazrot Abu Huraira rodiyallahu taala anhu riwayat gorer, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم. تقدم من ذنبه. Buhári Muslim Córifor hádis, Hozorote Abu Huraira rodiyallahu taala anhu formar, hono manúic zodi e Romodánul Mubarakor muddot ruza rakíbo de rakíbo, ratiya zodi tahajjudor nomaz forer, tarabir nomaz forer de óile, Allah taala e musolmanor maiyafua morotfua íbar goijjé de zindigir somosto guná maf gorí dibo, alhamdulillah. Allah e somosto guná maf gorí dibo. Ecce boro borkotor hotá ar ki óit fare? Ratiya tahajjudor nomaz otóba tarabir nomazor modde zodi one somoi diyon de óile, Allah ye nomazor borkote manúic íbar goijjé de guná maf gorí dibo, alhamdulillah. Mere muhtaram dustó buzurgó, e Romodánul Mubarakor modde cúdu duniyar zominor kaidhánar kodi ókkolore cúdu bidai de de no, najat de de no, hálasiyot de de no. Allah taala 1000 no, kuthi kuthi no, Allah taala duniyar manúice goni no fare de, endilla ogona manúic ókkolore jahannamottún Allah mukti nosib gorí de, alhamdulillah. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, ó ma, huzzíyain dóre ziyalhánar bútore kodi banaiyóre hát zodi uthó de óile Romodánul Mubarakor modde, ó ma, zar feçor bútore huzzíyain accíl duniyar zominor modde bohúdin foijjonto lalon falon goijjó, erfore futuinnar cehera ar dekíbar cúzuk no fo, fanir modde dhufiyóre mori giyói, thaçal furiyóre mori giyói, bibinno decór ziyalhánar kodi boni táki giyói, Arakanor zominot táki giyói, ma nai, baba nai, duniyar zominottún entekal ónor fore koboror zogotot zaiyóre foóñsho goi. One no dekódde manúic ókkololla zodi dui hát uthai iftaror cómoi ar saharir cómoi zodi hát uthai tarallai najator dua goródde óile, ó ma, onor hát yíanore Allah taala honodin ferot no dibo, subhanallah. Ó duniyar musolmanor morotfuain ól, onottún fuzzíyain duniyar zominottún mara giyé, dan dhake saileyó babar cehera no mile, mar cehera no mile. Somazor somosto bura buri beggún zodi ek zagat zoma ói, sara din maiyafuaindor, bura maiyafuaindor ceherar mikká takaileyó onor mar ceherar sáñte hono mil nai. Sairó mikká sara din binno óite loi razinna foijjonto morotfuain bura manúic ókkolor ceherar mikká takaileyó onor babar ceherar sáñte hono cehera mil nai. Ai Allah, duniyar zominor modde hár ekkán jinisor mil dahá za, kintu sara din azinna foijjonto milaito saileyó ma edde babar cehera hono kiyór ceherar sáñte mil no há. Ai Allah, añí futuinnare boro banaito zaiyóre maye cóñço bela óite loiyóre hodún hoctho goijjé de ma. Ma hoto rait foijjonto gúm no za, añár fehena foijjonto mar feçor bútore dhoikke. Añár ma añáre boro banaito zai, añár ma córilor cóndoijja no sa, baba córilor cóndoijja no sa, hátor cóndoijja kensel goijjé, thengor cóndoijja kensel goijjé, ceherar cóndoijja no sa, añár ma edde baba hoóror cóndoijja no sa, hono jinisor cóndoijja no sa. Fuar cóndoijja zetukkún sai no fare, totukkún foijjonto duniyar zominor modde cántir sáñte kodom no de de ma edde baba. Añára beggúnore felaiyóre 3.5 hát matir bútore bosobas gore de ma. Ai Allah, onor dorbaror modde Romodánul Mubarakor modde hát uthai, onor nobi hoye, e Romodánul Mubarakor modde zodi tahajjudor nomaz foredde óile, tarabir nomaz foredde óile, Allah banda íbar somosto guná maf gorí dibo hoye. Ai Allah, añár guná maf goronor foriborte añí tarabir nomaz foijjí de inor usilai, añí tahajjudor nomaz foijjí de inor usilai, onor dorbarot dui hát uthai, ai Allah, añí gunágar bandar guná maf goríbar age age añí zarar zarar nam dóri tarar gunáre ekka maf gorí don. Hoódde óile, ó banda, Allaye tuáñr hátore honódin ferot no dibo. Allah taala tuáñr hátor maddóm diyóre zar zar nam zobanottún ullek goijjó, zikir goijjó, Allah taala tarar somosto gunáre maf gorí dibo. Alhamdulillah. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, ei Romodánul Mubarak aiyé de yíanolla fottí uggwá musolmanor kolbor bútore, dilor bútore ekkán muhabbot, tamanna tákonor zorurot. Ai Allah, en ekkán mac aiyóre foóñser goi, ze macor modde sára mace zodi hono Allar banda has no goríyore zodi boi táke de óile, Allah taala e bandare honodin Allah rizik loiyóre hoctho no de. Romodánul Mubarakor modde zodi dhoóñr biyaram dahá za de óileyo, gaire Romodánul Mubarakor modde manúic ól E biyaraimma loiyóre sikitsa hánat zaibótto, sikitsa hánat zaiyóre sikitsa goríbolla, dhaktor hánat zaiyóre sikitsa goríbolla foicá no miler, kissú no miler. Allah endilla biyaraimma ólore foijjonto Romodonul Mubarakor modde ek dhákottún ek dhákottu diyóre cifaye kamila ajila nosib gore, alhamdulillah. Hatta ke dhaktor ókkole formar, ó diabetes biyaraimma ól, duniyar zominor modde fecár biyaraimma, diabetes biyaraimma, gono gono ocúd zodi feçor bútore no dódde óile manúic íba duniyar zominor modde cántir sáñte táki no farer. Fecár biyaraimma ocúd no hádde óile cántir sáñte tákibar mouka no mile. Ar duniyar zominor modde en biyaraimma ól asé, ze biyaraimma ek muth ek muth ocúd no hádde óile manúic íba ziyata tákibo de yíanor honó garanti no táke. Endilla biyaraimma foijjonto sara din zodi ruza raké de óile Allah taala manúic íbar biyaram to durar hotá, e Romodonul Mubarakor usilai dhoóñr dhoóñr biyaraimma ókkol foijjonto bála onor rastar mazé foóñse né náki no foóñse? Allaye endilla ekkán borkot raikké dini hédmotor modde, Allar gulamiyotor bútore. Hatta ke endilla mesal foijjonto asé. Eéñte óile uggúa manúic fóijor ottór mazé nasta goré de, eçé ek pilet sonabut dile 20 tiya sonabut feçor bútore gólai no fare. Romzanor mazé iftaror cómoi dileyó, íbare 1 kezi bázi dileyó, aró zodi ki hoó de bor hotá, tor hotá di cúndor gorí zodi kúcbu fán gorí diyé de hoó de óile, íbattú mogoribor nomaz ódde koza ói zagói. Hás cúru dóre de mogoribor nomaz ódde koza ói zagói. Mogoribor nomaz, mogoribor nomazor foriyó há, hodún abar gúri de né, nomazor fore abar há. Abar failla ecáror foriyó abar há sonabut. Zedún sonabut Romzanor mazé maincór feçot góle, gaire Romzanor mazé edún sonabut háito bóli beçi aindottún edún hosto gorí zal diyóre bára no foittó. Edún sonabut Romzanor mazé ek raite maincór feçot góle. Tar foriyó sonabut háire manúic íbattú biyaram ói de endilla honódin onorá fúinno né Romzanor mazé? Edún sonabut háiba diyé, alhamdulillah. Allaye Romodonul Mubarakor hár ekkán jinícor mazé Allah endilla ekkán borkot raikké, subhanallah. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, zibá gaire Romodonor modde 11 mac zibá hánar loiyóre hosto faiyé, hár ekkán jinícor dik diyóre hosto faiyé, e Romodonul Mubarakor borkote Allaye endilla gorifor góror mazé foijjonto tuañ góror hánar bebosta goré, alhamdulillah. Etolla Allar nobi formar, "قد أظلكم شهر مبارك", onoráre en ekkán dami mac, en ekkán mubarok mac aiyóre saya buniyóre, onoráre saya dibolla, borkotor saya dibolla aiyér. Ze mac aiyér de óile, aiyér de onottún hoekkán amol beci beci gorón foribó. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, duniyar zominor modde Allah taala foicár malik banail, gudar malik banail, Allah taala aráre zominor malik banail, ek háni, dui háni, tin háni, ek dum, dui dum foijjonto dum dum somfotor malik banail duniyar musolman ól. Añí donor dorbarot zodi hono madrasa zodi aiyóre foóñse de óile añárattún madrasa bañdíbolla cókti nái, moktob bañdíbolla cókti nái, mosóit bañdíbolla cókti nái, morkos bañdíbolla cókti nái, furkaniya nurani hána bañdíbolla, efzana bañdíbolla takot nái. En hoiyé de, onor ek háni zomino zodi onor madrasar namot gorí do, Allah taala onor somfotor mazé hono doronor homti no aní do. Allar rastar mazé hóros goródde óile din din borkot óito de baade gór iyanor mazé noksaniyotor hono kúcbu no deháito. Ó duniyar musolman, ek háni no sa, át háni no sa, ek hóra dui hóra somfot no sa. Onor górot zaiyóre ulamaye keram ókkol barcik sóba jolsar nam diyóre cúdu 500 tiya saiyé de, e 500 tiya foijjonto onor hátottún bair no, ekebare 500 no. Allah taala onor fañs háni zomin foijjonto kafer ókkolore diyaiyóre Bangladecor zominot aiyóre rifujir zominor mazé Allah taala ekebare fáça gorib banaiyóre náki no bana? Cúdu 500 tiya sailé 500. 500 dibolla razi no. Allaye hono fañs háni zomin kafer ókkolore malik banai di, musolman ókkolore fokir banai. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, Romodonul Mubarok zodi aiyé de óile, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Allar rastar modde beci beci sodka goróya bono. Allaye hoito, e sodkar binimoy añí edde ze jahannamor mustahik boni giyé, jahannam wajib ói giyé de endilla manúic foijjonto sodkar binimoy Allah taala banda ibare jahannamor rastattún haçi jonnotor rasta ektiyar gorai dibo, alhamdulillah. Allar nobi zeéñtte Merajor ratiya Allar sáte sakkat goríbar lagi, Allar nobi Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore jonnot edde jahannam sair gorai anaiyé. Ó duniyar musolman ól, Allar nobi jahannam sair goredde eçe dehá zadde beci maiyafuain zeéñtte jahannamor oinor maze zoledde dehá zar. Allar nobi duniyar zominor modde aiyonor fore maiyafuaindor jomaat ókkolore dawot der, ó maiyafuain ókkol, Allar zominor modde beci beci sodka goró. Sahabaye keram ókkole zeéñtte fusár goijjé, maiyafuaindor kiyólla beci beci sodka goríbolla hoito laiggó. Allar nobi formadde, ó duniyar musolmanor morotfuain ól, añí nobire jahannam sair gorai, jonnot sair gorai. Eçe dekídde jahannamor bútore beci beci maiyafuain ókkol zoledde dehá zar, nauzubillah. Hóde etolla maiyafuaindore specially hoidde, tuáñra beci beci Allar rastar maze sodka goró. Taile Allar nobir ei hadis duara buzit fari, mere muhtaram dustó buzurgó, Allar nobi jahannamor oinor maze zoledde entú basibálla, zehetu maiyafuaindore beci beci sodka goríbolla hoiyé, yiánor duara edde onottún buzi luwa foribó, akole thani luwa foribó, jahannamor oinor foijjonto sodkar thiañye Allah taala e jahannamor oin foijjonto nifai felaibo, subhanallah. Allaye sodka hoóde e jinis yiánor en ekkán pawar dhúkai diye. Hadisor modde asé, "باكروا بالصدقة فإن البلاء لا يتخطاها." Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, beci beci sodka goronor maze musabaka goró, musabaka goró, mujadala goró. Age age musabaka goró, sodka goronor modde age age ziti zo. Sodka gorodde óile sodkar foicá ine, sodkar suwab iyanore bole honodin musibot ziyán asé iyanore, iyane honodin musibot ziyán asé iyane sodkare bole honodin diyaiyore zai no fare, subhanallah. فإن البلاء لا يتخطاها. Bala musibot ziyán asé, iyane bole sodkare honodin diyai zai no fare. Buijjó né? Añí na hoódde, añára bura buri hoóde dekí de, nizor sókete no dekí. Añí na bole afor raza. Añí na aforottú hono af fataijjó zai no fare buli hoó. Hoito mori zagói, hoito bák ói zagói, hoile hoó diri, añára to no dekí, hoile óit fare. Ekzone hoódde añí na aforottún hoóde ziba af uçí za, or mikkáttú uçí za. Otóba añí na afe zibar loi guccá óiyore ottú soli giyé. Hoóde iba hoito mori zaibo, hoito biyóñc ói zaibo, hoito fool ói zaibo. Añí na afore endilla ekkán cókti di raikké. Afor raza, safor raza. Mane dhiyai zai no fare, iba yar zonore dhiyai zai no fare, saf zibar ottú dhiyai giyé, iba biyóñc ói zaibo. Añí na afore endilla ekkán takot di raikké. Ekkán razokiyot di raikké safore. Abar añí na af manúicore hóti no gore. Abar añí na afore zodi laitto sar dile tar abar sar no de. Hín óine ze? Añí na afottú guccá uçíle sóhoze súri no de, sari no de. Abar añí na afottú guccá no uçíle sída tákile maincé abar boçiyore bosta bori loi aní fare. Endilla ekkán takot Allah taala safor bútore di raikké. Yá, yó mere muhtaram dustó buzurgó, hono manúic hono rastar modde, hono zagar modde sóhi torika loi olfo kissú sodka goribo, sodka iyanor modde one ze niyot goijjó, Allah incáallahul aziz niyot iyan onuzai, one zodi hon, "Allah, añí bifodot fori giyói, musibodot fori giyói, onor rastar mazé 500 tiya, 1000 goi tiya mosjidot sodka goillám." One aijja noóile, hailla noóile, eddin no eddin, Allaye onore iyanor folafol hámaha dahaibo incáallah. Sodka kúb kothin, cókticali ebadot. Beci cókticali ebadot sodka. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Romadonul Mubarok aiyédde onor samne, En ekkán mac hísabe aiyóre foóñsar goi, ze maccánore rohámotor mac hoiyóre nam diyé, ze macore rohámot hoiyóre Allah taala ufadi diyé, Allar nobi ufadi diyé. Endilla ekkán mac aññí edduwánor matár uore sáya boniyóre aiyér. E mac yián zodi aññí edduwane faiyí de óile aññí edduwane ek thiañ no, dui thiañ no, tin thiañ no, zar bútore zeddúr takot táke eddúr zodi sodka gorí de óile, Allah taala ei sodkar binimoy aññí edduwanor dhoóñr dhoóñr musibot aibar age aññí edduwanore Allah taala hefazot formaibo, alhamdulillah. Romodonor mubarok aiyér, sodka zeétto goitté hoiyé, zibá zakator thiañ asé, íba kusai asai 1 lokkó, 2 lokkó, 3 lokkó, 4 lokkó, 5 lokkó hísab gorí, íbar córno, sañdi, beggún hísab gorí, omuk mosjidot 10 bossá, omuk mosjidot 10 bossá, omuk mosjidor mazé 18 bossá tel, fiyas, moric, mosalla di, ebbe kemfa gaura bil gorí félaiye, ki diyé de bóle? Zakat diyé de. Ki diyé de? Zakat diyé. Zakator thiañ diyé de, sona bóut, tel, fiyas, moric, mosalla, faik boi diyé, tonkini diyé, mosjid bañdí diyé, madrasa bañdí diyé. Endilla goillé zakat adai óibo né ze? Endilla gom ham. Sona bóut don hodún manúic ókkolor feçor mazé cánti diyé, iftari goijjé, eto boro cántir ham, eto boro ebadotor ham. Íba goijjé de, yián zakat ki adai no óito? Mosjidor moto endilla dami jinis bañdí diyé, madrasar moto dami gór bañdí diyé, mosjidor moto fen kini diyé, tuni kini diyé, bera kini diyé, sob kini diyé, ki hoó de, endilla no goré de ekkán honó ham nái. Uá uá zagare debal gorí diyére, manúic ókkolólla tákibolla bebosta gorí diyé, hoto kissú gorí diyé, íbaye rasta bañdí diyé, áñçi no fare de rasta gorí diyé, iskul bañdí diyé, íba no goré de honó ham nái. Kintu íba oinno lainor sodka no goré, cúdu e lainor beci sodka goré. Kiyór thiañ? Hoó de añáttun bosóre hompokké Bangla thiañ 2 lokkó, 3 lokkó, 4 lokkó noó, kuthi kuthi foijjonto zakator thiañ hísab goillé aiyé, ín beggún loi hoó de añí fura kemfa gaura sona bóut bil gorí diyí. Córiyote hoó de tuáñr ek thiañ yó zakat adai no óiye. Ek thiañ yó zakat adai no. Somosto zakat tuáñttun notun gorí abar diya foribó. Kiyá? Zakate malikore talac gore, milkiyot sa, zakator thiañ zun asé ine milkiyot sa, malik banai no de dóile ze jinisor malik nái, mosjidor malik asé né hono? Nái, beggúne hoó de ki, kiyór malik? Fiçot dar hoddé báñgi félai malikana corto dile re. Añí ki hoó de simentor bosta 18 di, añár nam nái re. Añí fen kini di, hoor kini di, soppor kini di, añáro mosóit, ar zone hoó de añáro mosóit de añí 1800 thiañ di, ar zone hoó de añáro mosóit, añí hoó de mosóitor mehrabor thiañ, za hóros óiye beggín añí di, ar zone hoó de añáro mosóit, mosóitor imam sábor beton beggún añí di di. Tóile buzá zadde nirdisto thík goijjé honó ki nái? Malik nái. Rasta, rastar honó malik asé? Eçé beggúne áñçer de faillé Bangladec sorkare ittit buá goré diyé de, nekká dekká fata diyé de, nizamot tuliyóre góror mazé bathrum gorér de faillé. Malik nái de, honikka hoiya nái? Tóile rastar malik nái. Madrasar malik asé né hono? Nái. Beggúnor zonogonor thiañ loiyóre beggúne tulatuli gorí sanda tanda loiyóre ki dedde? Zakat. Ki hoó de? Madrasa bañdí dedde, moktob bañdí dedde. Ar huzur dahá zora. Huzur, one ekká aiben né? Boiben né one? Así, alhamdulillah. Accá, accá, thík asé. Bout uggwá dami manúic. Allah taala íbar sinar bútore zedún elóm diyé, onora hoito zanon no, hoi no fari, Allah taala añáráre buzíbar cúzuk diyé. Bout boro uggwá laek manúic, eçé táke de falla ze hon dháke. Beci elómdar, Allah taala íbar ontoror bútore zedún elóm diyé, idún elóm eçé beggún milailé añárattú no táibo. Ekká osustó ói giyé. Allah cifaye kamila ajila nosib gorouk. Toi mere muhtaram dustó buzurgó, tóile mosjid bañdí diyé, madrasa bañdí diyé, thuni kuli diyé, ki hoó de rasta bañdí diyé, faik tuli diyé, córiyotor mosala onuzai iín ek thiañ yó zakator thiañ sóhi no. Zakator thiañ hoó de iín loiyóre onottún ki banai diya foribó? Malik banai diya foribó, fokir, miskin, yetimore. Zibá zakat háit fare, imam sáb fusár loiban age, "Huzur, onottú hono zakat hái fare de, zakat hái no fare de, edún thiañ asé né hono? Góror mazé córno, sandi beggún milailé hono zakat hái no faribo de endilla no hono?" Imam sáb hoó de, "Na, alhamdulillah, añí zakat hái faijjum." Kiyá imam sáb, íbattú dur elóm nái né? Hótib sábottú dur elóm nái né? Hodún thiañ óile zakat háit faribo, hodún thiañ óile zakat hái no faribo, dur elóm ki no táibo niya? Hár ekzonottún, imamottú, hótibottú elóm yián zana asé. Ulamaye keram ókkolottu elóm ín zana asé. Fusár loiban, tóile huzur, one dirgódin añárar mosjidor mazé nomás foraiyón, juma foraiyón, añáttun añár zakator thiañ gín onoré dibolla mone hoór. Fusár loiré diban. Endilla gorib miskinoré ki banai diya foribó? Zibá zakat háitto faré íbaré malik banai diya foribó. Tohón onor zakator thiañ hóros sóhi. Bout boro boro dhaktor ókkol, injiniyar ókkol, mastor ókkol bibinno decór mazé, Amerika, London, Iuróp kantrir mazé, bibinno decór mazé asé dé, zatiyo boro boro manúic ókkol añárar loiré mazé mazé hotá hoó dé, aziya dinor modé foijjonto eggúa boro eggúa mastor. Nam dóille siniban. Lak lak thiañ morkos mosjidor mazé zaga zaga thiañ hóros goré. Zakator somporke mosala fusár loiyum. Yar age bout mosala. Hoó dé, añáttun zakator thiañ eto lokkó thiañ aiyé. Añí eggúa somajor mazé eggúa faik gorí dibolla buli sair, fatkua gorí dibolla sair. Ibá dile zakat adai óibo né? Otoco faik gorí don, giya faik buwai don, fatkua gorí don, eéñte kua banai don, iín bála hás né náki háraf hás? Bála hás. Mosóit modorasa bañdí don, bála náki háraf? Beggún bála hás. Kintu bála hás óileyo ek ek sodakat, ek ek Allar diya nezamor ekkán ekkán sistem thík asé, yar baire gorón de óile onor yián ki no óibo, sóhi no óibo. Zemon zakat, mane zakator modde milkiyot corto, onottú malik banai diya foribó zakator thiañre. Somajor modde gó fua fonná fori no farer, maa baf tákek ba no tákok, yetim otoba fokir miskin, dhak diyóre íbar obibabok táke de óile, e fuawá fokir de aññí zani, miskin de aññí zani, gorib de aññí zani. E fuawár namor mazé aññí 1 lokkó thiañ dilam, añár zakator thiañ, 10,000 gó thiañ dilam, 5,000 gó thiañ aññí fua íbare dilam, en hoiyóre malik banai diya foribó. Añárar bohú manúic, dami dami manúic, sona uth de félai de zakator thiañ loi. Ki de félai de ze? Sona uth. Honó kiyór zakat sóhi no óibo. Mane tadaruk gorí son, añára zani baade, buzí baade, maincóre hoité hoité onoráre hoiddi. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, Romzan ai foóñsar gái, sódka goille beci sóab buli hoór. Ek bosta sona uth zodi somajor zodi 100 zon manúic zodi iftar gorí farer óile, ek bosta zodi 10 din foijjonto iftar gorí farer óile, eto boro ekkán sóabor ham. Romzanor mazé eke 10, 10 no, eke 70, Allah saile 700 gunottún aró beci barai dit fare, subhanallah. Tóile yattún aró boro sóab, uggwá ruza rakát de óile, uggwá ruza rakíbar bebosta gorí de óile, otoba ruza rakíyore zodi iftar goríbar bebosta gorí de óile, Allah taala manúic íbare uggwá ruzar sóab diban hoó de no, subhanallah. Ei hísabe iftari gorai félai keno yián hoiyóre, añára zakator thiañre ziyór mazé hóros gora fore, iyór mazé no gorí zodi arek zagar mazé hóros gorí de óile, tóile onor zakat tán ki no óiyo, sóhi no óiyo, thík no óiyo. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, ó fordanocin maa boináin ól, tahkiki zibon haçaiba, dandake bandake ulamaye keram ókkol asé, muftiyane keram ókkol asé, muhaddisine keram ókkol asé, zane de imam ól, khotib ól, madrasar ustad ól, cikkok ól, mufti muhaddis ókkol asé. One dorhar foille Allar rastar modde sodka goribar somot de homot dui tin zon alemor sáte sakkat goriba, onor imam sábor sáte foramorco goriba, khotibor sáte foramorco goriba. Huzur, añáttun eto lak thiañ mazé hodún zakat aiyér só, añáttun idún córno asé, inor mazé zakat foroz óiye né náki só? Añár duanor mazé lak lak thiañr mal asé, inor bútore zakat foroz óiye né náki no óiye só? Añár ekka añár somfotor zakator hísab fán ekka tani do. En hoiyóre tahkikor sáte zodi Allar rastar modde aññí duane zodi sodka gorí de óile, háirat gorí de óile, Allah pak Robbul Alamin añár lokkó lokkó taka unore nosto no goríyore, in kiyamotor moidanor modde aññí duanolla zokira banaiyore rakíbo, alhamdulillah. Ar no zani no sinti zodi sona but hábai félaiyo, zakator thiañ di, no zani no sinti zodi zakator thiañ loi bínno ham gorí félaiyo, zeçé estemal gorá no zai endilla zagar mazé, onor akol loi, onor buddí loi zodi one zakator thiañ íba zodi sodor bodor gorí félai de óile, tóile one sára zibon zakat nodi nodi óile ecón fán ói zaiboi, zebábe dito laiggé né bábe zodi sára zibon tákon de óile, tóile sára zibon onor zakat sóhi no. Hono manúic zodi zakat zodi Allar rastar modde zodi sóhi torika loi adai no gore, otoba zakat no de, sóhi torika loi no de, no donor maana yó zakat adai no gore. Zakat adai no goille ze waid, zakatore sóhi torika loiyóre adai no goillé yó endilla ói. Allah hoódde, duniyar musolmanor maiyafua morotfua, والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم. Hono manúic córno sañdire thal banaiyóre, zokira banai, konizar bútore zoma rakíbo, cómfot zoma rakíbo. Manúic íbattún zakat foroz óde, zakat wajib óde, endilla cómfot tákonor foreyó zakat no dibo, Allar rastar mazé hóros no goríbo. Allah hoódde, nobi Muhammad, one onor ummot ólore kothin azafor kúckhobori zanai do. يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم. هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون. Añí dóre ze cómfotore zomai raikkí, mere muhtaram dustó buzurgó, bohú maiyafuain ókkol asé, cómfotore zomai raikké, córnore zomai raikké, e maiyafuar zehénor mazé asé de hondilla hoitó faro né? Iín to añáre zamai diyé de mohóronar cómfot, mohóronar córno. Iínor mazé ki zakat aiyé né ki? En hoiyóre iínor mazé zakat no di no di zibon háçadde. Añí dónor dandhake bandhake mohóronar modde córno faiyé de, córno nesab forimanor dóile zakat no diyóre boi táikke de ek gór no, cóto cótor gór one alemor loiyóre añçon dóile tuwai bair gorí faribá. Íbar zehénot ki? Hoóde mohóronar jinísor mazé zakat aiyé né ki? Íba sual óille de. Há? Mohóronar jinísor mazé zakat aiyé. Mohórona mani ze jiníc cín zamaiye onore diyé, inore mohórona hoó de no ze? Te inor malik hon? One. Namman mohórona raikké deri. Kintu jiníc cín to one malik boni giyé goi. One maiyafuattú zodi e córno ín zodi nesab foriman óiye de óile, aleme hísab gorí nesab foriman bair gorí diye de óile, ínottú ki aibó? Zakat aibó. Onor dandhake bandhake duainna ókkol asé, boro boro duainna. Íbar duanor modde zedún mal asé, mere muhtaram dustó buzurgó, zeto thiañr mal asé, ín beggún bebsar jinis de tolla, bebsa goríbolla, onor duanor mazé mal golai de tolla. One cúdu bazu malor duan noi, zeto dhoilla duan ókkol asé, faikari besar otóba nizosso kubain duanor mazé, endilla kusara bese de cúñço sáñço duan ól, yián fanor duan ók, zettór duan óibo, ze duanor arang hísab goríyore onottún arang asé de zodi zakat foroz óde, e nesab foriman zaiyóre foóñsodde óile, mere muhtaram dustó buzurgó, onottún córno no tákileyó, sáñdi no tákileyó, foicá idún asé de tolla, nesab foriman asé de tolla, duanor hísab goríyore yó onottún zakat diya foribó. Bout duainna ókkol hoóde duanor mazé zakat diya foribó, ar háyatot no buli hoóde añí yá fúnidde hoóde. Illa asé né naki nai? Háyatot boro duanor malik. Boli Bazar, Mondu, Busidong, Rasidong, Aikkap Taikkap, ziín hoór boro boro town ókkol, eçé boro boro duanor malik accíl de, íba 60 bosór, 50 bosór foijjonto duan goijjé, honódin duanor zakat no de endilla manúic asé naki nai? 100 no, 1000 modde 999 zon duainna endilla asé. Illa macállah, zará ma baf elómdar ba alemor loiyóre sob somoi fori táke, ítarattú fúnta fúnta zante zante honó ki endilla zakat adai goredde asé. Ar no hoó bad baki hodin añí hísab gorí diyat así, hodin bosór thiañ hotiyar dóre diya asó, 10 thiañ, 5 thiañ, 7 thiañ, endilla 25 thiañ, 30 thiañ, 50 thiañ, 5 thiañ foicá diyat así, kintu haçi félai fare na, háitle no óibo. Tui dibar somoi zodi niyot no goró de óile ar zakat sóhi no. Buzái no faribálla. Bout maincé ín añáráre zala de, hotá ín onorar sámne aiyóre hoiddiya. Othoco añí bosór thiañ diyat táki, hodún diya bosór, udúr añáttu zakat aiccé de 36,000, 35,000 thiañ bosóre. Ki 36,000, 35,000 uzur? Añí bosóre hompokké 2 lokkó thiañ foijjonto manúicoré dan goijjí. Ín to haçi dile no óibo. Tui dan gorí biccar niyot goijjó né? Añí toré ín didde zakator thiañ to haçi dile niyot goijjó no goró. Niyot no goille ham óito no. Dibar somot ki gorá foribó? Niyot gorá foribó. Ai Allah, añáttun zakator thiañ hísab gorí 2,000, 30,000, 5,000, 20,000 zedún aiyér, Allah, añí ziín diyat táki, ín añí zakator thiañttu diyat táki de, en hoiyóre onottú ki táka foribó? Niyot táka foribó. Tohón one ziín dito laiggó, ín zakatottú haça zaibo. Abar en no ói ze dui thikka ekkán dilam, tin thikka ekkán dilam, bar gorí neeliyóre fóire, nakor agar mazé guccá loiyóre sokor kundi saiyé. Zodi kessú hoói no fare diri, faille foicá gán musái maitto kiyá? Íte fokir hísabe mari no fare de, duñrai loi zaibói de tolla. Maitto ká saiyé, guccá ká deháiye, íte dui thikka, ek thikka foicá dekíyore hoódde, ehón dui thikka zomana niya. Ehón ek thikka foicár zomana niya. Kiyólla diyé añár hátor mazé endilla thikka diyé? Abar endilla no diyó saiyó. Endilla diyóre yó zakator niyot no goijjó. Zakat manúicor faidallai zakator usul bidán córiyote thík goijjé. Hoto goriboré kiyólla malik banai diya forer, fokiroré kiyólla malik banai diya forer. Fokir íbattú faida ófan, ítar dilor mazé sukunot itminan ófan, kúci ófan, ítattú ekkán farahat, kúci zahér ófan, yían loiré ítar fet bóre fán, íte ekkán honó ekkán bála ham gorí fare fán, onottú zakat dile endilla gorí diya foribó. Mare zakator thiañ, 18,000 thiañ aní, faijja manúic beggún lain dórai dórai 5 thikka ekkán, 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 ekkán der, endilla gorí zakat adai goittó. 5 thikka loi íba honó zorurot sárai faribó? Hoto zakat Imam Azom Abu Hanifa rahmatullah alaihi hoódde, zakat endilla jinis loiré diba, ze jinissan íba hátot faiyóre, íbar dillán itminan óiye, íba ekkán honó zorurot ki gorí fare, sárait fare. Etollá Imam Azom Abu Hanifa rahimahullahu taala alaihi hoódde, zakat bortoman cómoi manúic íballá ze jinissan íbar átor mazé dile íba kúci ó, yían donnán bicí behétor. En hoóiyoré ulamaye keram ókkole, Hanafi mazhabor ulamaye keram ókkole hoódde, endilla óile añárar dil kúci óito to thiañ dekíle na. Ki dekíle? Zakat kismis diyóre zakat diya za. Buijjó né ze? Endilla ki hoóde, manúic ókkole Romodánul Mubarakor céce ziín fítara de fítara, Romzanor ruza raikké de, ruzar mazé honó búl turuthi ódde óile, iín Allah maf goré fán uggúa fítara no de. Manúic ókkole uggúa asé de fidiya ar uggúa asé de fítara, iín añára forók gorí no fari. Fidiya mani uggúa manúic bout din foijjonto nomás no foré, íbattú táki giyói. Kintu nomás forónor kabel accíl, no foré diri. Ehón duniyattú mara giyé, fuzzí ainde hísab gorí ki de félar? Iínor fidiya, íbaré hoóde fidiya. Ibá Hanafi mazahabot kobul goijjé, oinno oinno mazahabot ki no goré, ibáre kobul no goré. Zak, yián buzáibolla saidde ar uggúa asé fítara. Ruza raikkó, etodin foijjonto zobanor mazé ki accíl? Mohór accíl. Hoóñr accíl, hái no faro. Etodin forana háit faitto laiggó. Etodin ruza raikkó, ruzar mazé búl turuthi óit fare. Iínor mazé honó gátti ódde óile Allah furon gorí de fán, yíanor niyote ki raik, yíanor niyote íba ki gorér? Sodka gorér. Íbaré hoóde fítara. Íbaré hoóde ki? Fítara. Íba idor moidanor mazé zaibar age age de félar dibe eri diya. Ruza wá sóhi óibolla, ruzar mazé honó osubida ódde óile Allah maf goré fán, nesaf foriman foicá táke de óile íbaré fítara donnán wajib, fítara de. Tóile e fítara dibar somot maincé kitabor mazé leká asé de, kézur di dibo, kismis di dibo, gom di dibo, ata di dibo, ponir di dibo, endilla córiyotor mazé kissú jinis di raikké. Ehón honíkkar góror mazé zodi ek fowa kismis gólai di, hoóde iín onoré fítara di den hoilé, kismis iín íbar no fuzzí ainde dóri zaibo, no góror mazé dóri zaibo, hoibo de ki iín to hon hazot gólai faittám no, zedin semera aindum, edin ena duwa uggúa kismis diyóre añáttun hazot aribo de. Noóile to kismis eto añárar fuainde ehónor une kismis no dó sine hodún. Age to kismisor dam accíl, ehóno kismisor dam asé. Kintu agor ine kismis ki kodor, iín zanit faitto, buzí faitto. Ehónor une kismisor kodor no buzé, iínoré kissú, iín hodún bazaror kissú jinis buli mone goré. Kintu kismis ek fobar dam, ek foba kismis bout thiañ. Idún ek foba kismis átot dile zendilla kúci no óibo, tattún aró 18 dabol kúci óibo kismisor thiañ gín zodi íbar átot der de óile, óre naki noó? Etolla mere muhtaram dosto buzurgo, fordanocin ma boinain ól, Allar rastar modde sodka goriba, zakat diya foille zakat diba. Jinis sodka goronor tin aró, zodiyo Imame Shafi'i rahimahullahu taala alair fotowa onuzai íbar mazhabor modde Saudi Arobor manúic ól ehóno foijjonto zakat hoiyóre thiañ hátot no de, soil diyóre zakat adai goré. Fitrar mazé zakat, zakat adai goribar somot de, fitra dibar somot de soil diyóre fitra adai goré. Eçe ehóno rewac asé soil diyóre. Kintu mere muhtaram dosto buzurgo, soilor íba zendilla Háiddo zatiyo gezai jinis zendilla hádisor modde asé, manúicor ufokaror hotá yó hádisor modde asé. Imam Azom Abu Hanifa rahimahullahu taala alaihi formar, zakator mul moksod óilde ze manúic zakat dibo, íbar somfotor modde Allah borkot de fán, íbar somfotor modde afot bola mosibot no aiyé fán, somfotor mosibot dur óibolla zakat adai gora fore, somfotor hósara zun asé ín foriskar óibolla buliyóre zakat adai gora fore. Zakat adai goródde íbar tozkiyaye nofsolla, íbar nofs foriskar óibolla, íbar somfot foriskar óibolla. Ar zibare zakat adai goriba, zar uore zakat diba, zare zakator malik banai diba, e manúicottún zeno házot aiyé, endilla goríyore zakat adai goriba. Subhanallah. Tahóle mere muhtarom dustó buzurgó, ei masalare samne rakí añí edde ki buzit faijjí óit faro né? Añí edde ze manúicore zakat adai gorir, ze maiyafuare zakat adai gorir, ze gorib manúicore, imamore, gorib imam, gorib kotibore añí edde zakat adai gorir, endilla torika loiyore adai goijjum, zeno e imam sáheb, kotib sáheb, moulana sáheb, talebe elom sáheb, gorib manúic, biyaraimma manúic, e fucagin hátot loiyore íbar mukóttu zeno háñsi bair ó, subhanallah. Kissú manúic asé, zakator thiañ loiyore feket bañdi bañdi bát foóñsai de, Koksbazar bibinno zagar mazé Romzan aile kuthi kuthi thiañr malik, buijjó né ze, dhek dhek ek dhek hána fagai, feket bori boriyore rastar fokir miskin ókkolore, neçi táikke de gúm zai táikke de fol tol hoddúr asé de, ínore ek feket ek feket hána foóñsai de. Eçé góre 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 mazé mazé hána foóñsai de. Te ín kiyór thiañ de diyé de? Hóde añára zakat, bicí bicí lak lak thiañ zakat to dite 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 zedún torika ókkol asé, somosto torika loi diyat táki hána, bout manúic hána hái no faredde asé, ítarare feket bani baniyore hána foóñsai de. Bout maincé ítarar hána feket ín kúliyore dur gorí mela maredde asé. Añára zibonot ma hána no hái buli táijjo niki? Dim honódin no hái niki añára? Kurar gustór fis honódin no hái niki añára? En hoiyóre mela maredde asé kiyá? Salan di de ekká gorí, edda hátu diyé fua giyé, ar edda hátu diyé fua na, bát fua na dahá zar. Ehón ki maincé, ehón ki gorib maincé uddá buijjó né, fua na bát háito no sa. Cúdu ekkán ekkán fis diyó no né, gustó, Romzanor mazé Allaye honó fokir miskinore foijjonto Allaye tuáñre endilla fua na bát háwai, Allah bogarai no raké. Hár uggúa fokir miskinore foijjonto Allaye Romzanor mazé tuáñgoror moto Allaye góror mazé hánar bebosta goré náki no goré? Etolla mere muhtarom dustó buzurgó, hánar feket zodi íbar hátor mazé tuli dedde óile, Allar bonda zendilla kúci óibo, tattún aró dhabol kúci óibo. Ek feket hánar feket zodi ónora toiyar goijjón de óile, íbar mazé ek fis zodi murgi diyó de óile, uggúa dhim diyó de óile, hánar feket íbar dam, one ze duanottún feket goijjó, duan yíanor mazé 100 loiyóre 200 foijjonto hóros goijjó né náki no goró? Uggúa feket, biranir feket one banaito zaito saile, one zodi kurar gusto, gorur gusto diyóre biranir feket zodi banaibolla son de óile, 100 thiañr uore añí edde onottún hóros ó. 100 thikka feket no diyóre, ekkán zodi cóti zodi ek gunagar bonda, ekkán cóti zodi fokir bondar hátor mazé tuli didi, bonda íbar dilottún ekbar no, bar bar onor ma babolla dua aito no náki no aito? Ehótolla Imame Azom Abu Hanifa rahimahullahu taala alaihir fotowa onuzai, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, zara zakat adai goriba, malikana corto, madrasar modde zodi zakat fand táke de óile, madrasar imam táke de óile, khotib táke de óile, madrasar muhtomim sáheb táke de óile, madrasar bútore ze alem onolla somporko asé, íbar rosid boi haçi loiyóre madrasar mazé zakator thiañ diyé de yíanor ekkán proman, íbar dunú fistar mazé haçi diyóre, one ekkán siriyóre fokedot loiba, bad baki moulana sábe madrasar mazé thík moto hísab de fán, mula ziyán asé yíanor mazé yó thík moto tuli diyóre hoiba, ó moulana sáb, iín óilde zakator thiañ, iín óilde kaffarar thiañ, iín óilde amanotor thiañ, iín óilde wajibi thiañ, iín óilde zakat, iín óilde fitara, en hoiyóre mukottún cobdo bair goriba. Ulamaye keram ókkol zakat fandot loi zaiyóre talebe elom ókkolore, gorib miskin fokir fuain ókkol zon asé, ínoré zendilla gorí malik banai banai diya fore, endilla goríyore malik banai diyore onor thiawa hásil goríbo, hálal goríbo. Añára edde somazor modde dandake bil gorír, bandake bil gorír. Ó duniyar musolman ól, bortoman somoi honokiyóttu hánar zorurot nái, hánar feketor zorurot nái. Bortoman somoi sosta damor longi kiniyore hono gorib maincór fuain foijjonto longi findedde nái. One 1000 thiañr 15 wan 30 can longi kiniyore zakat diya no foribo. Hánar feket banaiyore 10,000 thiañ, 30,000 thiañ hóros goríyore, dim di diyore, kurar gustor fis di diyore, onottún maincóre endilla feket banaiyore zakator thiañ donnan dorkar nái. En torika loiyore zakat adai goríba. Banda ibar hátor maze foóñsonor fore fore mukottún háñci bairo, sók diyore háñci bairo, tuáñr mikká muhábbotor nozor safan zakat adai goríba. Thiañ diyore zakat adai goríba, thiañ. Thiañ faile sobsaite beci kúci. Moloi ólore dawot de diya, buzí tara no hoó diri corme. E dawot di dun foicá hóros gorí halaicá malaicá, ín añára fottín hát así. Ín no di hánar thiañ ín ekká foketot bóri dite aró beci kúci lagito. Thiañ faile kúci. Buijjó né ze, yá thiañr hol íba hoçé dite hoitó fare né? Íba to añára no hoó, yá buijjó né? Betailla óile abar wacá ta goríbo. Ehón thiañ, hána no, thiañ dile ói zaibo, íba hoçé loi aní dite hoitó fare né? Zakator noó, bou saité za duwa. Bou saité zade, bou zura gata goitté zade, eçe hodún manúic no zaiya, zamair fokkóttun. Añára aiccí de onor góror maze, onor zar fua saibolla. Fún gorí hoóiye, hodo, "Ó biyai, hána tána ín loi giya no goijjó né? Añára zedún aiccúm, dorhar foille añára fua namazor salam di hái aiccúm. Añára háiyum no háiyum, yían óile añárar zimma, dorhar foille añára fet hoñsara fán boi tákiyum onor góror maze. Toóu biyai, hána loi disturb no goijjó né, añára ekká hon hána tána no hái né? Ó hánar thiañ uggúa 10,000, 15,000 uggúa hóros óibo de, ó thiañ uggúa añárar átot de bóle." Lain hoçé hoçé diyé só. Hánar hóros thiañ uwá bóle, ítarar átot de félaitó, ki no dibolla, hána no dibolla. Tóile buzít faridde, hánar tinaró manúic thiañ faile kisi beci, kúci beci. Ki beci? Kúci beci. Hána, yián ekkán sóbabik jinis. Uggúa fokir miskin ó, dami hótel ziyánat asé, yíanot zodi hát tulo bái, añí raittó ti kessú no hái. Eén hoódde óile, ze hána añárattún 250 thiañ, 300 thiañ diyóre ilic mas, talafiya mas, ki hoóde baça mas, kural mas háa foré, hótelot zaiyóre 200 thiañ, 300 thiañ loiyóre dami mas háiyóre bát háa foré, íte íin thiañ sára hái faré né ki no faré? Fokir miskin íte yó añárattún 500 thiañ hóros óiye, íte thiañ hóros gorón sára hái faré. Te ítattú kiyór hánar zorurot? Bout fokir ókkol, fool ókkol rastar mazé tuáñr hánar fekét diyé de, dim sóho diyé de, matár tole di gúm giyé de, fojor tuáñr sattó giyé de asé. Te íin diyóre kiyólla zakat dibolla sóttu? 1800 thiañ di, 2000 thiañ diyóre 26 sal longi kini aníyore kiyólla zakat dódde? Íba honódin longi no findé, tuáñr fáça longi, firfiri fator longi, ín de Arkanot táki diyó no findé íte. Eçé bandiyó no findé. Ebbe gorib asé de íte yó tuáñr éilla firfiri fator longi no findé. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, Allar rastar modde sodka gora ziyán asé, bicéc gorí zakator mosolar kéttere, ó duniyar zakat foros óiye de musolmanor maiyafua morotfua, córno edde thiañ beggún milai sailé nesaf forimanot dóile, onottún zodi zakat adai gora foredde óile, zakat foros óiye de óile, one zakator thiañgín sóhi torika loi diba, mosóid bandar mazé golai no diba, madrasa bandar mazé golai no diba, rasta bandar mazé golai no diba, faik tular mazé, faik buar mazé, faik kua kuranor mazé golai no diba. Onor thiañ ín loire sona but no hábaiba, sona but bil no goriba, sona butor bosta mosóidor mazé aníyore, onor zakator thiañ ín loire manúicore góre góre endilla mosóidor zaga zaga filet loire sona but hábar mazé bua gorai no diba. Góre góre feket foóñsai no diba, ín manúicottún honó zorurot nái. Zakator thiañ zun asé, ín imamol hótibor loi mocora gorí, en zagar mazé hóros goriba, ze zagar mazé zakator thiañ ínor uggúa malik banai faro, subhanallah. Imam zodi goribo dóile imam sábore hoiba, "Huzur, añí 30,000 uggúa thiañ zakator thiañ onore malik banai dibolla sai, añí onore di félai, one malik bono." Erfore onottú mosóid bandar mazé dito mone hoilé do, rasta bandar mazé dito mone hoilé do, madrasa bandar mazé dito mone hoilé do. En hoiyóre one fokir zara asé, gorib zara asé, zakat háit fare, endilla manúicore onor foicá íbar malik banai diya foribo. Tóile sona butor bosta dile mosóidor mazé ki adai óito no? Zakat adai. Hé, arekkán torika asé. Sona butor bosta íba honó ek góror mazé, one hoiyó no, onor mazé 10 kezi añí zakat dilam, sona but di. Tóile 10 kezi andaze dedde óile, ek dhoilla mikká kúci óibo né náki noóibo? Faredde óile 10 kezi iín íba besiyóre thiañ loi faribó. Buijjó né ze? Tóile íballa ekkán hazot aibó toó. E hazot aiyé de endilla gorí diya foribó zakator thiañ ottú. Hazot no aiyé de endilla gorí 5 thiañ 10 thiañ diya asé, ódon añí niyot gorí félai zakate, hái re, íbattún, íbar iín faiyóre, duanot zaiyóre, ekká mela baré de foicá iín ar dui tikka iín duainna nolo, endilla thiañ diyóre zodi zakator niyot goijjé hoódde óile, tóile onar zakat sóhi óito no, cústo óito no. Etolla mere muhtaram dustó buzurg, yián óilde zakat keéngorí adai goijjóm yiánor torika. Ar Romodonul Mubarakor modde zakat sára aró nofol sodakat ól asé. Onottún zare mone hoó nofol sodakat dóile tuáñgor manúicoré nofol sodakat diya za. Kintu zakat ziyán asé wajibi sodakat, yián gorib sára honó tuáñgororé diya no za. Ziba nesab foriman malik boni giyói, íba zakator thiañ háibar suzuk no. Zibattún nesab foriman foicá nái, córno nái, kissú nái, íbare one zakator thiañ dito són de óile dit fariban, sóhi óibo. Ar bad baki nofol sodakat zun asé, iín one tuáñgororé dit fariban, goriboré yó dit fariban. Zakat sára eriya oinno honó manúic añáttu 100 thiañ Allar rastar mazé dan goittó mone hoór, tuáñgor manúic óileyo zodi nofol sodakat dóile ki gorit faribó, háit faribó, kintu zakatot dóile háit no. Yián buzí one, Romodonul Mubarakor modde dan dhake man dhake Allah taala onore zeddúr takot diyé, zeddúr cokti diyé, eddúr loire zodi gorib miskin fokir ókkolore zodi dan gorat tákon de óile, فإن البلاء لا يتخطاها. One Allar rastar modde onor takot onuzai, cokti onuzai, zeddúr one Allar rastar modde sodka goijjó, Allaye sodkar binimoy, Allaye onore asmani bola, zomini bolattún hefazot formaibo, alhamdulillah. Etolla ó fordanocin maa boináin ól, morot fuaindor dilottún aró maiyafuaindor dil norom. Honó manúic zodi mosóit modorasalla zodi íbar hañsé zodi sodka saádde óile, mosóit modorasalla zodi sanda saádde óile, górwalittún loibolla bohú ulamaye keram ókkole intezar gore. Morot fuattú lodde óile 200 thiañ dibo, górwalattú lodde óile 500 thiañ dibo. Ehón etolla mere muhtaram dustó buzurg, hás gorí fordanocin maa boináin ól, onorar hár zehetu jahannamor modde beci dagi, Allar nobire hadisor uore etteba goríyore, añí de one góror bútore zodi beci beci sodka gorí faridde óile Allar rastar modde, Allar nobir hadis onuzai, Allah taala manúic íbare bóle 10cán foijjonto faida dibo, alhamdulillah. Tar bútore ek nombor faida, zara Allar rastar modde sodka goribo, Allaye ek nombor faida, manúic íbar somfotor modde Allah taala borkot nosib goribo, alhamdulillah. Dui nomboror modde faida, ziba Allar rastar modde sodka goribo, Allah taala banda íbar somfotorore asmani bola, zomini bolattún hefazot goribo. Tin nombor faida, Allah taala manúic íbarore asmani bola, zomini bolattún hefazot formaibo. Sair nombor faida, ziba zakat adai goribo, Allah taala íbar zakat ín háiyore, íbar sodka ún háiyore, zedún manúic ókkol duniyar zominor modde ebadot guzar banda bondi bonibo, ítara zedún suabor malik bonibo, idún suab Allah taala onor amolnamat leki dibo, alhamdulillah. Fañs nombor, 10 nombor hoiddé no, cúdu fañs nombor onorar samne boyan gorir. Fañs nombor óilde, hono manúic zodi Allar rastar modde beci beci sodka goredde óile, kiyamotor kothin hácoror moidanor modde ze somoi fuainde maa bafore foriso no dibo, maa bafe fuaindore foriso no dibo, endilla halotor modde Allah taala manúic íballa ekkán bóle, e najator usila bone fán ekkán sahara banai dibo, alhamdulillah. Só nomborot ekkán asé de, Allaye jonnotor bútore sodka goredde íballa, íbar gumanor baire ekkán Allah taala balahána toiyar goribo, subhanallah. Gumanor baire. Ziyán one kolfonai gorí no fare, eto cúndor bilding, eto cúndor balahána, ai Allah, yián hár añár jonnotor bútore, eriya zodi añár edde óile jonnotor, eçé cúndor balahána hár dahá zar, ai Allah, endilla amol to añí no gorí banda, tui gufone gufone, zane fán óileyo, maincé no zane fán óileyo, háles Allaré dahaibar niyote, Hózorot Usman Gonir moto sodka goijjó de, añí Allaye tolla, tor gumanor baire, oinno jonnotiye sai deke fán, añí Allaye tolla endilla dami ekkán balahána toiyar goijjí, subhanallah. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, Romodonul Mubarak aiyér, fottí uggwá dilor mazé, fottí uggwá manúicor dilor mazé tomonna táke fán, ai Allah, e Romzanor mazé zeén añí beci beci ki gorí fari fán? Sodka gorí fari fán. Hoó zar, dine 1000, 2000 na, Proyozon nái. Onor fuain dilla, one hamon de sompoti inore tin bák goríban, hobák? Tin bák goríban. Bekkún Allar somot sodka gorí. Ehón agor zomanar moto endilla eto nekkariyotor honó zorurot nái. In Hozorote Usmane, Hozorote Ali, Hozorote Umar Faruk, Hozorote Abu Bakr Siddik rodiyallahu taala anhum, ine faijjíle aññí no faittam no. Ítara faijjíle dite, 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 góror mazé muijjé zaça suwa asé de yíanor de aní di félaiye, subhanallah. Sulor sai foijjonto aní di félaiye, sulor sai. Maiyafuainde sul foijjonto aní aní diye, ya Rosulallah. Zodi bañdíbolla zodi zuddór moidanor mazé kafer ókkolor rosí no fo, añára maiyafuainde sul ín diyóre bañdí félaiyo. Hondilla sodka goittó Allar rastar mazé. Sai, ya Rosulallah, añára sai ainní de kiyólla óit fare né? Kafer ókkole zodi añárar loi zodi ducmoni goittó aiyé de óile, añára sok sai sai mari de óile, ítarattú sokot goliyóre sok furai fán. Subhanallah. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, sahabaye keram ókkol Allar rastar mazé ítarattú zane male za accíl ta beggín di sodka goittó, kessú no rakító. Ki raikké fusár goillé, ya Rosulallah? Góror mazé Allah de Allar Rosul rakí aiccí, subhanallah. Ar kiyó nái. En hoiyóre náki no hoó sahabaye keram ókkole? Allah de Allar Rosul rakí aiccí de ar kiyóre rakí no. Ítara endilla gorí zane male beggún di sodka goijjé. Ehónor zomanar mazé sodkare tin bák goittó hoiyé Allar nobi. Endilla gorí zehétu diyonor iman añára zurani faijjóm, hoito bouwe fiçibó, fuainde fiçibó, fuain hañdibó, bou hañdibó, añára to Allar uore endilla towakkul rakí no fari, in Allah age óite zane. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam 1500 bosór age óite hoiyé. Sodkare hobák goríba? Tin bák. Onor hamaire hobák? Tin bák. Onor hamaire tin bák goríban. Ek bák onor fuain dilla rakíban, ek bák óilde onor akoriba zara asé, egana gucthí ókkol asé, zuún asé, dhákor dhuhór, ínolla rakíban. Ar ek bák Allar rastar mazé sodka goríban. Onor hamai. Tóile cúdu eddúr goríban de Romzan aiyér, faille one eddúr zodi gorí no faron de óile, doinondin eddúr thiañ sodka goríba, ze sodka gán loiyóre manúic arekkán hamot golait fare. Foicá di duñrai no diyó. 1 thiañ 2 thiañ di duñrai no diyó, ite to hono házor no aibí. En foicá dan goríba, eddúr dan goríba, ziín loiyóre íba oinno ekkán ki gorít fare, haz gorít fare, íba hazot dhukait fare, íba dillán kúci ó, monnán kúci ó, hompokké eddúr foijjonto Allar rastar mazé sodka gorí no faijjóm añára Romzan aiyér. Mere muhtaram dustó buzurgó, erfore Romodonul Mubarak aiyér de onor samne aiyóre foóñsar goi, arekkán ham beci beci goríban, lamba no goijjó, fore céc gorí dim. Ekkán ham óile beci ki goríban? Sodka goríban. Ekkán ham ki ze? Romzan aiyér de ekkán ham beci ki goríban? Beci beci goríban, yíanor nam óilde sodka. Zattú zeddúr toufik ó suzuk ó. Huzure to hoódde hoór, fozoror fore, mogoribor fore, asóror fore, jumar mazé hár somoi onorare Romzanor toiyarir hotá hoór. Aññí yó abar hoóidde. Romzan aiyér de óile beci beci ham goijjóm de, ér bútore nofol ebadotor bútore, sodakator bútore, sodka hairat ziyán asé, Allar rastar mazé beci beci hóros gorón. E amollán beci goijjóm incáallah. Dui nombor mazé mere muhtaram dustó buzurgó, ze Romodonul Mubarok uggwá Romzan mac hoiyóre aiyér de onor matár uore saya boniyóre aiyér. Rohomotor saya boniyóre aiyér de onor matár uore aiyóre foóñsar goi. E mac íbar nam óilde Romodon. Ki nam ze? Romodon. Romodon íba, íbar mul madda hórof óilde ro, mim, dod. Romodon, Romodon. Ro, mim, dod. Tinnó cobdo asól maddar hórof. Erfore bad bakigín in mouzun bihi, uzun uzun milaiyóre ainní diri diye Romodon. Mul cobdo, mul okkór óilde ro, mim, dod. E Romodon, e cobdor maan óilde sokto gormi, beci gorom. Ze goromor harone manúicor sal furi zagói, manúice zodi ham gorédde óile manúicor kualestán foijjonto furi aiyé, hala ói aiyé. Manúic zodi roidor mazé uñth thík ói haz gorédde óile, hono hono somoi manúic ólor hoor zodi gaar mazé tákedde óile, hoor foijjonto 3 mac, 2 macor matár mazé furi uçé. Manúicor muk hala ói zagói, fit hala ói zagói, cehera foijjonto hala ói uçé, gorom mazé, goromor mazé haz gorédde óile. Ó duniyar musolman ól, hala hala zun terfal dahá zar, 1 bosór matár mazé 6 mac, 7 mac zaite no zaite, fáça roid faiyé de óile, furi furi óre tosnos ói zagói né náki no zagói? Ó duniyar musolman ól, ze goromor harone manúic ól duniyar zominor modde tákito hocto, e Romodon cobdor maan óilde sokto gormi. Romodon, Romodon cobdor orto maan óilde sokto gormi. Gorome zendilla mombattire funai fela. Gorome zendilla manúicor gaattún gam bair gore, gorome zendilla bála jinícoré zalai felait fare, gorome zendilla manúic ólore gamor doriyar mazé añsurait fare, gorome zendilla manúic ólor théngor tolar mazé furofán bebosta gorí fare. Goromor ham óilde honó ekkán jinícoré hórai felon, unai felon, zalai felon. Yá yó honó manúic zodi Romodonor zodi ebadot gorédde óile, Allah taala e Romodonul Mubaroker ebadotor borkotor binimoy manúic íbar somosto guná zuún asé ínoré zalai felaibó. Subhanallah. Romodon mani sokto gormi, gorom. Gorome zendilla jinícoré unai fela, gorome zendilla zalai fela. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Arob ókkole age age macor mazé ruza rakíto, bicí hóra no zaito. Manúic ókkolottún fanir tirác lagito, gorom lagito, endilla gal fuai zaito, manúic ókkolottún goromor mazé hoctó óito. Etolla Romodonore Romodon hoiyóre, mac yíanore Romodon hoiyóre nam raikké. Zendilla goromor harone manúic ókkolor gam céc ói zaiyóre, gam bair óiyóre manúic ókkolor galottún añçá faní bair ó, manúic ókkolottún fanir tirác lage. Yá yó Romodonor ruza rakédde óile manúic honó honó somoi goromor mazé endilla ruza raikte raikte hóran óiyóre galottún fanir tirác bair ó, fanir tirác lage, manúic hóran ói zagói goromor mazé. Etolla Romodonore Romodon hoiyóre nam raikké. Duniyar musolman ókkol, honó manúic zodi eto hoctor binimoy zodi ruza rakédde óile, Allah taala gorome zendilla duniyar zominor mazé jinícoré furai fela, órai fela, yá yó e Romodonor ebadote manúic ókkolor gunáre bóle órai felaibó, furai felaibó, zalai felaibó. Subhanallah. Tahóle mere muhtaram dustó buzurgó, ei Romodonul Mubarokor modde ebadotor maddome zodi manúicor guná Allah zalai feladde óile, gunáre zodi Allah maf goredde óile, ó duniyar musolman ókkol, aññí donor bútore guná no gorí de en honó manúic táibo né, guná no gorí de endilla honó maiyafua táibo né. Íba alem óile ók, íba dhaktor óile ók, íba injiniyar óile ók, íba mastor óile ók, íba tobligi wala óile ók, íba madrasa wala óile ók, íba moktob wala óile ók, hefzahana wala óile ók, zibá baleg óiye, balega maiyafua, balega, baleg morotfuain ókkolottún hámica dine no, ratiya, azinna binna 24 gónta ekkán no ekkán gunár mazé cámil asé né náki nái? Ó duniyar musolman ókkol, ze Romodonor modde manúicor gunáre Allah taala zalai furai hótom gorí banai furai hoó, endilla ekkán dami macor zodi aññí donor kolbor bútore entezar no tákedde óile, aññí donor kolbor bútore zodi kúci no tákedde óile, ze macor mazé ebadotor maddom diyóre añár sogira guná, kobira guná, beggún maf saiyum. Ze macor modde Allar nobi hadisor modde formai, "غفر له ما تقدم من ذنبه من صام رمضان"، وفي رواية: "من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه". Ó duniyar musolman ókkol, Romodonor tarabi tahajjudor binimoy, Romodonor ruzar usilaye ruzar binimoy Allah taala bondaye goijjé de somosto gunáre Allah taala maf gorí dibo, alhamdulillah. En ekkán maf sonor mac, en ekkán maf gorí donor mac, aññí donor samne aái zargói. Ehóno foijjonto Romodonor toiyari aññí donor kolbor bútore nái. Maiyafuaindóttu zeddúr tomonna dilor mazé muhábbot asé, aññí morotfuainor fore takotwar ónor foreyó aññí donor kolbor bútore Romodonor toiyari nái. Etolla ó zuan ókkol, ó murubbiyane keram ókkol, Allar nobir eto dami mac aññí donor samne aiyóre foóñsar goi. Allah taalar eto dami mac Romodonul Mubarakor dami mac yián aññí donor samne aiyóre foóñsar goi. Aññí donor bútore zodi ebadotor zodi honó toiyari dahá no zadde óile, Allaye guná maf goríbo hoi de yiánor honó dilor mazé kúci dahá no zadde óile, tóile buzít farir aññí donor samne ze mac aiyér, e mac yiáne aññí donore ocánti zahér gorér, aññí donor dilor mazé kúci nái, nauzubillah. Kúci? Keén kúci? Onor dilor mazé mac yiánor somporke onottún muhábbot asé né náki nái? Yián zodi onor dilor bútore kúci asé de añárattú buzíte mone hoódde óile, foila fasting or mazé, Romzanor mazé ze duiyán dami dami ebadot asé, ruza ar nomaz, iínor somporke onottún ahámmiyot añárattú buzí fara foribó. One nofol ruza raikkó, otóba fañs wokto nomaz mosídot aiyóre foitto laiggó, e hotágan añárattún zana foribó, buzá foribó. Hoi, Romzan aiyéte ar matro fañssán din, ar sairgán din asé. Buijjó né ze? Aziya roibar. Aziya ki bar ze? Cónibar né ze? Cónibar. Aidda aile roibar, cómbar, mongolbar, mongolbar, buidbar. Erfore bicíbbar, cúkkurbar duwá ruza óigiyoi. Bicíbbar uggwá ruza, cúkkurbar duwá ruza. Baki cúdu fañssán din, sairgán din añárar kofalot asé. Ehóno foijjonto onor matár mazé aijjó thufi no uçér. Ehóno foijjonto fojoror nomazot one hombolor tolottú neli no faitto laiggó. Ehóno foijjonto besa kinar cómoi azan dile awaz fúnonor fore besa kina bondó gorí no faro. Ehóno foijjonto sokka kelait diba, tas kelait diba, héndel kelait diba, kélar dáfottún aijjó uçí no faro. Ehóno foijjonto fara gorór mazé, serang gorór mazé, duanor síñor mazé gul hái hái mocwara gorídde, azan fúniyóre azane aijjó onoré mosídor mikká aní no fare. Ehóno foijjonto duanot boi saá háidde, suñça háidde, sigaret thanidde, íba aijjó azan fúni mosídot aní no fare. Tóile añára buzidde, wallahi billahi, onor bútore Romzan aiyédde yíanor somporke honó dóronor entezar nái. Honó dóronor kúci noó one. Ei sábabik hoóde, ín on no fai. Maincé hoódde Romzan óile idda mikká, hala mikká, dola mikká, kissú buzí no faillám, fúñt gorí giyé hoóde on no fai. On no fai. Gunágar bondó óile on no faiba. Gunágar bondó óile on no faiba. Ar nekkar bondó óile Romzan keéngorí attú haçai giyói. Háire, eto dami kimoti Romzan, fet furer, mone hoói de fua házi giyói, mone hoói de bou mori giyói, zamai mori giyói, mone hoói de baf mori giyói, maa mori giyói, endilla endilla lager. Háire afsós, eto dami Romzan keén aññí hótom gorí félailam. Eén hoóire onor bútore afsós aibó zodi one nekkariyotor forisoy dito soón de. Ar na hoó, sábabik hoóde ruza no rakí, kessú on no fai, hoóde giyé aiccí. Cóbe borator ratiya maincé uri saiyé, tarfore yó sókor faní bari gorí no fare. Beggún hañder, aññí ikká mari sailam, ikká mari sailam, honó honó cómoi sép loiyóre sókor mazé bora di sailam, toóu sókor faní no zore. Sangadil adomi, fattorila kolob wala boni giyé. Fattoror moto sokto ói giyé manúic íbar kolob. Sókor faní bari no. Are 30 ruzar foro rakónor foriyó, 30 din Allar rastar mazé tarabir nomaz foronor foriyó, 30 dinor modde fañs wokto, fañs wokto, bitir só, só wokto nomaz ada goronor foriyó, 30 dinor modde Allar rastar mazé no goró de endilla honó nek amol nái. Hár ekkán nek amolor mazé córik óiyo. Tarforeyó onor kolob sokto. Tarforeyó onor kolob sokto. Tóile Romodane onor honó faida foóñsa, faidat foóñsai no fare. Romzan diyóre onor honókkan faida ebon hás gorí no faran. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, ek nombor óilde Romodánul Mubarok zodi aññí donor sámne aiyóre foóñsedde óile, nofol ebadot ólor bútore sodka háirat bicí bicí goijjóm. E sodkar binimoy Allah taala manúicoré jahannamor oinottún hefazot goré, alhamdulillah. Dui nomboror modde e Romodánul Mubarok aiyér diyanor mazé aññí donottún dilor mazé kúci táka foribó. E Allah, honó dhoilla guná nái de endilla honó guná nái, añár amolnamar mazé somosto guná beggún goijjí Allah. Onor dorbarot hát uthai Allah, Romodánor ruza raká hálotor mazé one, ai Allah, añár mukottún ze gondo bairor, ze awaz, ze batac bairor, e ze batac añár dhákor manúice nakor mazé foredde óile fekhánar bac uçé buli hoór, e gondo íbare one Allar dorbaror mazé miska amborottún aró bicí kúcbu hoiyó, subhanallah. Hái Allah, ummot Muhammadiyar kúsusiyot ólor bútore ekkán kúsusiyot, mukottún kúcbu uçón yián ekkán bicí boro kúsusiyot hoiyé de na. Hái Allah, e Romodánul Mubarakor modde aññí gunágar bonda ruza rakí onor dorbarot hát uthai, añáttu aró hájotmon duniyar modde honó kiyó nái. Hái Allah, añáttu maiyafua biya dibar somot manúicor muhtaj óibolla mone no hoó. Morotfua Allah, bou aníbar somot manúicor muhtaj óibolla mone no hoó. Hái Allah, añáttun gór baníbar somot manúicor muhtaj óibolla mone no hoó. Hái Allah, aññí ekmatro tawakkul goijjí de, ومن يتوكل على الله Ó Allah, óne hoiyó de ónor uore zodi hono bonda zodi tawakkul goré de óile, فهو حسبه, óne bonda íballa kafi ói zaiban goi hoiyón Allah. Ónor uore hono ki tawakkul raké de óile, óne eka bonda íbar hajotore fura goríbolla óne eka zotosto hoiyó. Ai Allah, duniyar hono boro boro doni doni manúicor hañse zaiyóre añí dorza no baijjar. Ai Allah, mosjidot aiyóre tin din aiyóre tin silla aiyóre ek silla aiyóre ónor kudurotor dorzar maze thukka dir. Ai Allah, añáre Romodonor ruza rakíyore ónor kudurotor, ai Allah, dorzar maze de thukka dir, e thukkare honodin óne bekar no banaiyó. Allah hoibo, bonda, ruza raká halotor maze cúdu ruza raikké de yíanor binimoy, ratiya tahajjud nomaz, tarabir nomaz foijjé de yíanor binimoy, añí tui bondar thukka dibar age óite loire tui bondar gunare maf gorí di, alhamdulillah. Cúdu ruza raikké de yíanor binimoy, ar ratiya kiyamul lail goijjé de yíanolla, tahajjud nomaz foijjé, tarabir nomaz foijjé de yíanolla, Allah hoibo de óile, bonda, añí tor guná to, tui ratiya tahajjud nomaz de, tarabir nomaz foródde diya, dinor maze ruza raikké de, yá maf gorí di, tui saibar age maf gorí di, alhamdulillah. Etolla nizor zindigir guná maf gorí dibo de endilla ekkán mac aiyóre foóñsar goi de, yíanolla añárattú ekka ekka kúci ówa naki beci kúci ówa foribo de? Hoi. Añár dilor maze kúci asé, onor dilot kúci asé, yían de imam sáb huzure buzí no fare, hótib sáb huzure buzí no fare. One age zendilla accílen, macállah, ehóno endilla. Age zendilla bosór tiya, 11 mac, honódin onore fójoror nomazor maze imam sáb no deké, ehóno no deké onore. Bosór tiya asóror nomaz, one mosjidot no foró, ehóno no deké onore de. Hoi, onor bútore kúci hoi. Kúci, yían onottú amol dara proman diya foribo. Romzan aiyér de yíanor maze one kúci, yían onottú kiyór dara proman diya foribo ze? Amol dara proman diya foribo. Amol ki? Romzanor maze sobsaite boro ebadot howan? Duiyan howan ze? Ekkán óilde nomaz, arekkán óilde ruza. Ó bái, sobsaite boro ebadot howan? Forozi ebadot ekkán óilde ruza, arekkán óilde nomaz. Iín zodi beci boro ebadot de óile, te añár amol dara añáttu inor uggwá toiyari fa za no foribo. Ebbe nomaz, ebbe ruza bad don na, nofol ruza hísabe no rakón dir, beçi aindar bail tail di rakáiyo no rakón. Kintu nomaz ziyán asé, yíanoró to añáttu dhoilla ke practical. Añáttu Romzanolla ehón óite loiyóre Romzan, nomaz fori foriyóre Romzanor maze beci nomaz foitto hoó fán, mone hoó fán, añáttu ke practical gorón dorkar accíl. Age ze halot, ehóno zodi halot táke de óile, tóile añár mukó hoiddé añár dilor maze Romzanor ki asé, muhábbot asé, kintu amol hoddé dil, añár dilor maze Romzanor ki nai, muhábbot nai. Etolla foroz ebadot duiyan, ruza edde nomaz, hás gorí nomaz, Romzanor age óite nomaz foriyóre, Romzanor maze nomaz foijjum de yíanolla añára toiyari amolor dara dahái faijjum né de, incáallah. Tóile ekkán óilde nomaz foriban, e fañs wokto nomaz ziín asé, 3 din, 4 din no sáriban. Zeikká zaiban, zon jomator sáte nomaz tán foribólla saiban. Góror maze sairtá bar niyone tákiban, nomaz tán foribólla saiban. Arekkán óilde Romzan aiyér de óile beci beci ki goríban? Hoó na ze? Sodka goríban. Beci beci ki goríban? Sodka ho dhoilla ze? Dui dhoilla. Sodka wajibi sodka, ar goille nafeli sodka. Sodkai nafela, sodkai wajiba. Sodka dui dhoilla. Sodkai nafela, sodkai wajiba. Sodkai wajiba mane zakat. Ze sodka gán onottú gorón nan wajib. Zemon zakat hámaha diya forer. Otóba kaffara. Kaffarar jinis onottún thík moto foóñsai din, yíano onorar zimmadari. Ibá one gorib ókkolore hoor findai dile don, otóba miskin ókkolore 10 miskinore dui bela hána dile don. Buijjó né ze? Iín zodi one goittó soón de óile, taile iín ek dóronor wajibi jinis. Iíno zakat háit fare de ibá hái no faribo. Kafarar jinis. Zibá zakat háit fare, zibá zakat hái no fare, ibáre di faittar no. Zibá zakat háit faribo, gorib miskin, ibáre diya foribo onottú de. Kiyór jinis? Kafarar jinis. Iíno sodkai wajibar jinis. Iín ze hánó zagat mela maille ham no óibo. Ar zakat, bicéc gorí zakat somporke fitra, fidiya, fidiya, fitra, zakat, e tin kicímma jinis, wajibi jinis iín onottún ziyán ze torikale hóros goríbolla hoiyé, malik banai dibolla hoiyé, malikana corto, malik banai diyóre onottú Allar rastat dan gorá foribó. Ete mela maille has óito no, mela maredde óile onor 30 bosór endilla diyé de óile 30 bosór zakat adai no ói. 30 bosór sonabot mari diyé mosjidor mazé, 30 bosór zakat adai óito no. 30 bosór hánar feket mari diyé maincóttu no lage din, zakat adai óito no. Tóile sodka ho dhoilla ze? Dui dhoilla. Sodkaye nafela, sodkaye wajiba. Sodkaye nafela zun asé, ín onora ze honó zagat dit faribán, ze honó manúicoré dit faribán. Ar sodkaye wajiba zun asé, un mustahik ziba asé, íbar átor mazé gosái diya foribó onottún. E dui dhoilla sodka, Allah pak Robbul Alamin pitibir somosto musolman mumin muminat ókkolore buzíyore zakat ki jinis yián keéngori diya foré de yián tahakikor sáñte dibolla. Ar Romzanor toiyari hísabe nomaz ziín asé, fañs wokto nomaz thík moto adai goríbolla, Romzanor mazé Allaré razi gorí, Romzanor maána onuzai nizor zindigir somosto guná musí félaibolla, maf gorái félaibolla. Ekkán dami mac aiyóre manúicor matár uottún sáya hísabe Allah bebosta gorí der. Hadísor modde asé, "قد أظلكم" cóbdo bebohár goijjé. "قد أظلكم شهر مبارك." Onorar uore Romodánul Mubarak ekkán borkoitta mac sáya hísabe aiyóre foóñsar goi. Onorálla sáyar bebosta gorédde Allah taala. Romodánul Mubarak mani ekkán rohámotor sáya. Keén rohámotor sáya? Añára azinna binna uzurtarar zobanottún, imam ólor, hótib ólor zobanottún 24 gónta fúnir, Romzan mac manúicor guná maf goréde mac, Allar hañsé maf saáde mac, Allaye bondare dhabol barái dede mac. Allah bonda honó bondare háli áte ferot no dede mac. Fottíggua manúic hattá ke Romodánul Mubarakor wasetai kafer ól foijjonto, boddin ól foijjonto, somosto mokhlukat ól foijjonto beggúnollai Allaye ei Romodánul Mubarakor modde borkot nazil gore, alhamdulillah. Ei musolmanor ebadotor borkote Allaye duniyar zominor mazé kafer ól foijjonto, Allaye kafer ólore foijjonto duniyar zominor rahámotottú ki no gore ze? Mahrum no gore. En ekkán mac. Eçé muslim omuslim honó bad sára beggúnore rahámot gore de en ekkán mac Allaye añárar matár uottún sáya hísabe foóñsai dil. E mac yíanollai ek ekzon ek ek amol diyóre entezar gorér, ek ekzon ek ek dilor mazé tomonna foida ór. Romzanor mazé ruza raikkúm, dhabol saf sóabor malik boinnúm, e Romzannán cúndor gorí haçaiyúm. Burá boiyosor mazé Allah, e boiyosor mazé ekká Romzannán ekká cúndor gorí haçaibar toufik do na en hoói, bout murubbi maiyafua morotfuain foijjonto Romzanor háhicát, Romzanor muhábbot, tomonna dilor mazé rakíyore Romzanolla entezar gorédde asé. Hattá ke maiyafuaindor bútore en kessú muhábbot wala Romzanolla endilla dile jane maiya muhábbot loire boi asé de kessú maiyafuain eddo asé, ze maiyafuainde nizore nize nizor córilore, nizor córil biyaraimma bonileyó, hoóde Romzanor mazé macík no fán. Ocút hái, dhaktoror ocút hái, fura ek mac macík bondó gorí rakí, 30 ruza rakíbolla entezar gorédde en maiyafuain eddo asé. Yián ekkán kintu masala, zani rakón dorkar. Honó maiyafua zodi macík bondó rakíre zodi Romzanor ruza rakíbolla saádde óile kiyá, Romzanor mazé rakí no faillé dil mon fatel no táke. Bout maiyafuaindottún macíkor harone, háis nefasor harone, bacca óiye de yíanor harone maiyafuain ruzattú mahárum ói táke. Ehón córiyotor masala, nomás ana maf, háis nefas óile ruza to maf nái. Cé hísabe bout maiyafuaindottú macík ódde macík bondó gorí, dhaktoror ocút bebohár gorí, íba ek mac foijjonto fissali zaiyóre Romzanor fore macík ófan, ek mac ziyán Romzan asé yíanor mazé ocút bebohár gorí, Allar diya foroz ebadotore thík cómoi ebadot goríbolla, Romzanor mazé ruza rakédde óile manúicor dil norom táke, kolom norom táke. Yíanor wasetai ocút bebohár goríyore honó maiyafua zodi Romzanor mazé ruza rakédde óile, Hoóde íbattú guná noóibo, íbar ruza sóhi ói zaibo, alhamdulillah. Bout maiyafuainttu dilor mazé sual ín zage, zo procno ín aiyé. Ocút háiyore zodi endilla gorídde óile keén óibo? Tobe ekkán kéyal rakón dorkar, manúicor aramiyot, sihát ziyán asé, yían ekkán bicí boro niyamot. Sihhataka qabla maradik. Hoekkán jiníc aibár age hoekkán jinícoré gonimot buli mone goitté hoiyé, ér bútore Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor hadis onuzai, ek ek hadis onuzai, "Sihhatuka qabla saqamik." Onor aramiyot ziyán asé, sihát ziyán asé, yíanoré biyaram aibár age ki goríba? Gonimot buli mone goríba. Thík asé, aññí Romodonor ruza rakíbar niyote ocút bebohár goillám. Romzanor ruza uwá thík moto adai goríbolla, Romzanor baáire kaza goilleyó dil mon fatol no táke. Zodiyó sóab ekí dibo Allah taala. Onoré mahárum goittó no, kiyá onottú ekkán biyaram óiye de yían ekkán uzor. Erfore one Romzanor fore rakí diyón deri, Romzanor ruza ruzat rakí no faro deri biyaramor harone. Allaye onoré thíke sóab dile, tarfore dil mon ekká ki táke, borbor táke. Yíanolla one Romzanor mazé ocút bebohár gorí, dhaktoror foramorco loiyóre ocút bebohár gorí one macík bondo rakí ruza raikkó, thík asé. Kintu hono hono somoi yíanor harone córilor mazé maiyafuainttu dhoóñr dhoóñr biyaram ókkol lahái hoi táke. Macík ziyán asé, yían ekkán Allah taalar kudurotor nezam. Yían ekkán Allar diya kudurotor nezam. Pitibir zominor modde somosto maiyafuain, hár zatir maiyafuainottún Allar diya nezam yían thík asé. Íba Mogor bou óileyo, íba Hindur bou óileyo, íba Yuhudi Kiristanor bou óileyo, íba Sakmar bou óileyo, duniyair mazé zedún maiyafuain asé, hár uggúa maiyafuainottú ki ó ze? Macík ó, hé. Allar diya nezamor kissú, Allar hékmote, Allaye duniyar zominor mazé endilla maiyafuain foida goijjé, abar zibar hayator mazé ekbaró macík no. Endilla maiyafuain ó asé. Ín Allah taala, ín óilde cáz naz. Ín lakor mazé uggúa duwa, ín óilde ódode Allah taalar nezam, ódode Allar kudurot. Allah endilla fare yían buzáibolla, Allah endilla kissú dahán. Abar kissú maiyafuain asé de, mac ke mac, ek macó bad nái, Allar hókum. Sikissá gorí sar, dhaktori sikissá gorí sar, boiddo ali sikissá gorí sar, zara fura gorí sar, faní bora hár etebare sikissá gorí sar. Kintu íba 50 bosór, 40 bosór on foijjonto en ekkán honó mac nái, ze macor mazé ek din óiba ki no táke, bála no táke. Endilla biyaram maiyafuain asé náki nái ze? Asé. Duniyar zominot ondilla asé, endilla asé. Tóile ín Allah taala sarimikká fare de, yíanor ekkán dolil. Allah sailé íbar hayator modde ek dinó macík no de, endilla yó fare, subhanallah. Allah sailé íbar hayator modde ek macó macík sára no guzore, endilla yó Allah fare, yían Allar kudurot. Abar Allah sailé pitibir zominor modde hár uggúa maiyafuaindóre Allar kudurotor nezam onuzai hár macor modde Allaye tortib uwar, mace 10 din hók ba 7 din hók, 5 din, 6 din, zeto din Hanafi mazhab onuzai, Shafi'i mazhab onuzai, zendilla uggúa tortib nezam kitabor mazé asé, endilla Allaró nezam Allah thík raikké de, endilla yíano Allah taalar kudurot. Kintu yían buzáibolla saiyí de, en maiyafuain asé ziba ocút bebohár gorí, kunain bebohár gorí, injekcon bebohár gorí, macík bondo rakíyore, Allar diya foroz ebadotoré muhábbotor sáñte rakíbolla, dilor mazé tomonna loiyore boi táikki de endilla maiyafuain asé náki nái ze? Asé. Etolla mere muhtarom dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, Allah pak Robbul Alamin añára beggúnore toufik nosib formouk, amin. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Aijja waz fora diyé de, ibar nam ki nam de ze bacca, ibar nam? Janab Muhammad Yasir sáheb. Ibar maye onorar samne ekkán waz fora kai. والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Ai Allah, ar beci din baki nai, dui ek din, sair fañs din Romodonul Mubarokor samne loire onor dorbarot hát uçái Allah. Ai Allah, duniyar zominor modde añárattún aró gunagar bonda bondi ar kiyó nai Allah. Ai Allah, onor dorbarot hát uçái Allah. Meherbani gorí añára beggúnor zindigir somosto sogira guná, kobira guná maf gorí don Allah. Añárar ma baba, dada dadi, nana nani, hór hóriol zará duniyar zominottún bidai loi giyé Allah. Ai Allah, tará beggúnor koborore jonnotor bagan banai do Allah. Ai Allah, añára zará hát uçáiyi zibáttu ma nai, baba nai Allah. Ai Allah, ze ma de baba sóço belai no hái no loiyóre, fuainzindóre boro banai Allah. Ai Allah, ratiya gúm zaibar somot de matár tolottún baluc zodi sóri zai, ma zodi ratiya tam fai, fuar matár tole baluc siting gorí dito, bisanattún zodi lami zaito, futore bisanat tuli dito Allah. Ai Allah, córilottún zodi kombol zodi zori giyé de óile kombol zabai diyóre thandattún hefazot gorí do Allah. Ai Allah, endilla ma de baba zará koborottún sai táikke Allah, no zani hon jinisor zorurot asé. Ai Allah, Muhammod Yasir sáhebor ma, ai Allah, cúddor ma, ai hárai cúddor gorí ar, ai Allah. Ai Allah, no zani e koboror bútore hon halotor maze asé, no zani Allah. Ai Allah, zedún maiyafuain ól hát uçáiye, hór gorí ma baba, dada dadi, nana nani hárai, zedún morotfuain ól hát uçáiye. Ai Allah, dada dadi, nana nani hór gorí duniyar zominottú bidai diye Allah. Ai Allah, tarár koborore jonnotor bagan banai diyo Allah. Ai Allah, zarár ma baba duniyar zominor maze ziyata asé Allah, dada dadi, nana nani hór gorí duniyat ziyata asé Allah. Ai Allah, tarár hayator modde borkot nosib gorí diyo Allah. Tarár amolor maze borkot nosib gorí diyo Allah. Ai Allah, añára zará hát uçáiyi asmani bola, zomini bolattún hefazot formai Allah. Ducmonor ducmonittú hefazot formai Allah. Ai Allah, añárar ducmon ónor ducmonittú añárare hefazot formai Allah. Hono batel ókkolor samne zaiyóre matá nisu no gorai Allah. Ai Allah, Arkanor musolman ól, onek Allah sára duniyar hono kiyóre sójida no de de, etolla zominottún aijja goijjé Allah. Arkanor musolman foran basaibólla hijrot goijjé de no, gairullar sójidattún basibólla buliyóre Banglar zominor maze hijrot goijjé Allah. Ai Allah, añára guná goilleyó, ai Allah, dinot goilleyó, raitot goilleyó, ai Allah, buzi goilleyó, no buzi goilleyó, ai Allah, suri goilleyó, dhakati goilleyó, zena goilleyó, manúicore hoctó dileyó, ai Allah, murubbi ma babar sáte beyadobi goilleyó, ai Allah, isarattún óile kuale hono kaferore sójida no di Allah. Ai Allah, e kuale, ai Allah, thánda faní di uzu gorí mosjidot aiyóre onor kudurotor thengor maze sójida di de Allah. Ai Allah, añára honodin gairullare sójida no di de, onor usila loi añára beggúnor goijjí de Allah. Ai Allah, kobira guná óileyo, sogira guná óileyo, cirik guná óileyo, añárar somosto gunáre maf gorí do Allah. Ai Allah, añára zará hát tuillí, zedún zoruriyat ola manúic hát tuillí, zer fua biya di no farer, futolla fua aní no farer Allah. Hái Allah, añárar gaibi hozanattún beggúnor bebosta gorí diyo Allah. Bohút zalem morotfuain ól, hái Allah, cúddor gór goríre zalar zoutuk ólla Allah. Hái Allah, tarare hedayot nosib gorí diyo Allah. Hái Allah, zedún maáde baba hát uçáiye sokor faní zar. Hái Allah, ítarar somosto zoruriyatore añárar gaibi hozanattún bebosta gorí diyo Allah. Hái Allah, añára zara hát tullí, añára zek gorí dha fore, dile gorí dhai no zani Allah. Añárattú zek gorí maga fore, zek gorí magi no zani. Hái Allah, tobligi murubbi ól hát uçái. Hái Allah, imam ól, kotib ól, mastor ól, daktor ókkol, zimmadar ól hát uçái Allah. Taleb elem ól hát uçái, fordanocin maa boinain ól, nekkar maa boinain ól hát uçái Allah. Honó zonor hátor mikká zai, Allar nobi zedún bálai sai Allah, somosto bálai añárare nosib gorí do Allah. Allar nobi ze somosto jinísottú fana sai, hái Allah, añárar beggúnottú fana do Allah. Hái Allah, añárar fuaindóre beiman no banaiyo, yuhudi no banaiyo, kiristan no banaiyo Allah. Hái Allah, añárar fuaindóre tobligi elomdar banaiyo Allah. Hái Allah, zedún bebsayi ól hát tullí Allah, somosto bebsayi ókkolor bebsar maze borkot nosib gorí diyo Allah. Hái Allah, jonab Muhammad Yasin sábor mar zindigir somosto sóço guná, boro guná maf gorí do Allah. Hái Allah, e fucá diyóre nas gan gorí faitto Allah. Hái Allah, e fucá diyóre elakar manúicoré Kuranor talim, hadisor talimor bebosta goijjé de yián Allah. Hái Allah, ítara zedún bái boinain ókkol asé, beggúnor gunáre maf gorí diyo Allah. Yasinor bái boinain ókkolor hayator modde borkot nosib gorí diyo Allah. Elomdar banai diyo Allah. Hái Allah, ze bái uwá Malaysiat asé Allah. Hái Allah, asmani bola, zomini bolattú hefazot formai Allah. Mare babore zebábe hédmot gorer Allah, samne aró ibar hayator modde, rizikor modde borkot nosib gorí diyo Allah. Hái Allah, ibar mar makasede hasanare fura gorí do Allah. Hái Allah, Yasinor abba zan Arkanor zominor modde asé Allah. Hái Allah, somosto afot bola musibotottún, hái Allah, uddar goríyore fuaindóre cehara saibolla, aibolla toufik milai diyo Allah. Hái Allah, ítarar góror modde khair borkot nazil gorí diyo Allah. Ducmonor ducmonittú hefazot formai Allah. Kiyamotor kothin hácoror moidanor modde mahfilore najator usila banai diyo Allah. Hái Allah, ítarar góror modde borkot nosib gorí diyo Allah. Somosto gunar hazottún hefazot formai Allah. Zedún maiyafuain ól hát tulle fordar sáte solibar solaibar toufik diyo Allah. Ze góror maze zamai bouwor dormiyanor maze hoziya, ma baf fuaindór dormiyanor maze hoziya, hái Allah, hoziyare dur gorí diyore rahmot nazil gorí diyo Allah. Hái Allah, añára zara hát uçái samne Romodon, e Romodonor cúru óite loi céc foijjonto ónora razi kúci gorit fare de endilla ebadot goríbar toufik diyo Allah. Thík moto ruza dóribolla, thík moto nomaz adai goríbolla toufik diyo Allah. Hái Allah, sunnote muakkada e tarabir nomazottún añárare mahrum no goijjo Allah. Fuaita uçí tahajjud nomaz foronottún añárare mahrum no goijjo Allah. Sodka gorónottún añárare mahrum no goijjo Allah. Hái Allah, zakatore sóhi torikale adai goróya banai diyo Allah. Mosjid madrasare kobul gorí loi Allah. Morkozore kobul gorí loi Allah. Za za zorurot lage onor gaibi hozanattú bebosta gorí diyo Allah. Ulamaye keram ókkolore matar taj banai rakíbar toufik diyo Allah. Hái Allah, mastor ókkol, daktor ókkol, ulamaye keram ókkol, tobligi ókkol zara hát uçái Allah. Hái Allah, añárare zetukkún foijjonto Arkanor zominot zaiyóre sóijja di no fari, totukkún foijjonto añárare, hái Allah, rohmotor nozore takai táko Allah. Hái Allah, Hoidún manúic hát uçái, Arkanor zomin félai aiyóre siyór boniyóre hát uçái Allah. Hé Allah, dun dun sompotti beggún kafir ókkolore diyóre giyé Allah. Hé Allah, ei Sunali zominot zaiyóre, hé Allah, dusra bar kolimar bouta, kolimar jhanda urai fare fán. Hé Allah, zara hátiyar dóijje, toluwar dóijje, ossoro dóijje, mehénnot gorer, siyasot gorer, fikir gorer, beggúnore kamiyabi nosib gorí diyo Allah. Hé Allah, Yasiror amma janor monor mazé zoto dhoilla halali acá asé Allah. Hé Allah, ziyán waz forar onuzai somosto dilor acá, monor acáre fura gorí diyo Allah. Hé Allah, Yasiror nana nani, dada dadi Allah, beggúnor sogira guná, kobira guná maf gorí diyo Allah. Duniyar mazé ziyata asé Allah, tarar hayator mazé borkot nosib gorí diyo Allah. Mori giyé de tarar koborore rawdatun min riyadil jannah banai diyo Allah. Ar onor dorbaror mazé hát tulli, Bangladesh Police, BDR Army, RAB, APBn Police só, head mazi, side mazi, block mazi só, gerami manúic ókkol zine fara der, beggúnor gunáre maf gorí diyo Allah. Hé Allah, añára zara hát tulli, moidane hácoror modde zodi hono amol no táke Allah. Hé Allah, gonta 2 gonta foijjonto gunáttú basiyóre boi táki na Allah. Hé Allah, 2 gontar mahfilore moidane hácoror modde hono amol zodi no táke, najator usila banai diyo Allah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor tufaile añára beggúnor duare kobul ar monzur gorí lo Allah. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. بجود سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.